Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, leef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daisuki ta bo solucion. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Valentine's Day, 14 di februari, Chicho Kock, Shirley Maria and Friends, hunto pa un anochi magico, Keda So Fundraising Concert. Porta di Curadi Ayo 20 ta habri 7 di anochi y e open concert aki ta cuminsa 8 di anochi cu un repertorio di 2 ora y mei. Entrada limita pa unicamente 100 florin all inclusive. Yama awor aki bes 567 80 22 567 80 22 y reservacion no ta latente. Chicho Kock, icono di nos historia musical, Sherry Maria and Friends, hunto den e fundraising concert open air aki keda so Valentine's Day, 4 di februari, den Cura di Ayo 20. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Saucy Nuggets nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto cinco. Ban Catochi one off. Ban Multi X Lucky tres. Ban Mini Mega cu Mega Plus. Ban Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha. Asta baha kaya den mi man. Mi tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di diesinko pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba un feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke pe dia di awe un biaha mas djabierna, dia di San Valentino, Valentine's Day. Awe bo mes ta habriendo noticiero deseando tur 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 hende un feliz dia di amistad, tambe na mi casa, sunchi pe tambe awe riba e dia special aki. Tur cos bon pa tur hende awe. Shona ban come un rato y e restaurante cu ta warda bo si bo ke djis awor ki merdia mes bay disfruta un rato cu bo un amistad special etc un dia San Valentino bo por bay Red Fish awor aki nan ta warda bo e ta keda na Orange Plaza bo por yama pidi bo cuminda tambe na dos ocho sero 66 66 e cabaron tey cu su coleslaw batata lamunchi pisca cora hente y tambe Bo ta haya Tur tipo di piská ta warda riba bo i tambe kalkó krioyo. Aroneis ta den Lifeng Supermarket. Einan bo ta haña kuminda ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Kumindanan saká bo dilanti ku aros, batata, aardapel fresku, kòrtá i hasá i tambe ku un karni ku bo ta deseá, berdura tambe. Aroneis den Lifeng Supermarket, diesun sinkuenta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, trempan bo desayuno via drive-thru òf den su restaurant. Wendy's ta warda riba abo pa asina abo tambe kome e dushe bo merdia òf un un combo sandwich òf tambe galiña, baked potato òf si bo ta desea tambe un salada. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular. Awe henter dia ta Valentine's Day awe na Kowloon. Nan ta invita bo, bo por yama reserva tambe 582 5959 Valentine's Day Dine In Special, un menu special cu nan a prepara awe di entre otro lamb tensy, appetizer prome cu tur cos y tambe un Valentine dessert. Esey ta na Kowloon Restaurant. 582 4950 ta e number di telefon. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Einan tambe nan tin nan kumindanan special awor aki i di mes tambe The Grand Fish tin un Valentine's menu ku su appetizer, ku su entrada principal i tambe su dessert. Bai komo rato na The Grand Fish Seafood Restaurant awor aki. Subway, eat fresh, eat healthy. Unda ku bo ta tin un Subway serka serka di bo. P'esei, kome Subway awor aki, un wrap, Of tambe si bo ta desea no solamente un wrap, pero tambe un sop of un salada prepara bo dilanti. Esey ta awor aki na esey ta awor aki na Subway. Aruba, mescos tambe, mi kier a corda bo Ariba Café Marily, p'e cumindanan crioyo Arubiano, ta keda net pa norte di e rotonde di Ponton. Nan ta warda riba pa abo awe, pa asina bo come bo cuminda, bo cuminda sabroso, bo stoba Arubiano. Bo ke un stoba Arubiano? Wel e ora ei bay busca di bo aya na Café Marily cu ta warda ariba bo. Nan ta ei pa bo. Bishita nan. Y mescos Marina Pirata. Awe ta un dia special caminda bo por bay sinta cu bo pareha of bo casa of bo famia. Un dia special awe di Valentine's Day na Marina Pirata. Nan tin mas cu 40 aña y bo ta sinti riba e pier wak e baha di solo romanticamente y rondona di pisca. Masha special mes pa bo sinti nan riba e pir i come dushi cuminda manera bo ta mira riba imagennan. Bo por reserva tambe na 585 71 50 for di seis or nan ta habri. I tambe em, corda riba corda ariba em, corda ariba bo special tambe awe di Ritz pasobra djabièrnè tambe nan tin special pa bo. Nan tin nan kuminda tur dia, un special, nan tin tur dia riba algo. Anto, eh, djabier nan tin mochi di piská ku funchi, rib eye ku mashed potato, barbecue mix, ribs i galiña, i fish ceviche. Esei ta e menunan ku nan tin pa bo awe na Ritz. Pasa e menu lunch awe, pasa buska di bo. i bo ta haya diferente tamaño. Bo ta haya di diesdos pa diestres florin, bo ta haya sòpi di diesdos florin, bo ta haya tambe e size regular di diesseis pa diesshete florin i bo ta haya un refresco gratis tambe. Esei ta na Ritz awe. Bai buska di bo awor aki. Buska bo kuminda na un di e Ritz, Dakota, Sabaneta òf tambe riba L.G. Smith Boulevard. Aruba su loteria ta keda parti placa. Awe ta un dia importante tambe pa Lotto, pasobra awe tin un premio hopi grandi. E premio di Mini Mega Plus ta e talk of the day. Bo ta bai un lu na un rebendedor, bo ta haya semper hende para na rij pa cumpra. Pasobra Aruba ta on cu Lotto awe, pasobra nan ke gana e Mini Mega Plus, Mini Mega Plus, 2.5 miyon florin. Esei ta e Mini Mega Plus, awe ku shete florin bo por gané, Loto sinku mañan ta 110,000 florin, Loto di dia 76,000 florin i ku dos florin abo por gané. Marichi Printing ta kaminda bo por print bo shirtnan. Bo ta pasa un rato i nan ta print bo shirtnan pa bo pa bo hendenan na bo kavel, gruponan di karnaval ku ta ayudantenan tambe ta pa nan ta uniformá ku un shirt di un koló speshal. Tur esei bo ta hay'é Na Marichi Printing laga nan printan 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri ocho or di mainta di djamars pa djadomingo tambe. I kòrda ku nan tin e desayuno for e trempan kaba i e kòfi Amor Perfecto. Tambe nan tin un sekshon privá, un sala privá pa bo hasi un selebrashon ku komementu algo diferente. Tambe nan tin merdia e lunch. Nan tin lunch merdia. P'esei mi ta invita bo pasa na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat durante dia te ku seis or di atardi pa bo buska ali kome, bebe un kofi, kombersa un rato. Nan ta ei pa bo pa sirbi bo na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta habri sinku or di marduga. Anto te ku dies or di anochi pa abo hasi ehersisio. Tene bo kurpa den kondishon ta algu importante i ta p'esei mes Hardcore Tei pa bo pa asina abo hasi bo ehersisio. Nan tin mashina pa train brasa, train pia, hasi cardio etc. Bingo Aruba ta on te ku nuebe di mart. So awor ki ta temporada di karnaval i djadomingo nan ku tin ta hopi parada tin. Anteor ei nan ta bai nuebe di mart nan ta ranka sali ku un tremendo un tremendo bingo. I esei ta di Bingo Aruba ku ta bisa bo ke ta stand by pasobra si bo ke gana plaka ta dies weki bingo tin. Djaweps tin e bingo digital i esei ta riba www.bingoarubaplay.com anto bo ta paga ku pay punt away. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, tapa kòrá, serbes di karnaval. Saborié, lokal i turista ta stim'é. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Buska bo Pringles awe. E den karnaval bo mes sa, e mester ta ei, e Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku abo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow ta importante pa bo kachó kome bon. I tambe freskis ku di purina pa e pushi tambe pa e pushi biba salú. Kòrda riba Prolift. Prolift ta bende forklifter, di ta bende eléktriko, gasolin, diesel i gas. Tambe e pallet jack eléktriko i tambe manual. Buska di bo di Prolift sin dos ochenta 38 39 280 38 39. E tin un showroom kaminda e edifisio di bowling ta i nan nan ta situá. Laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo kontrolá bo kolesteròl, bo trigliserides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan tambe di sushi pa prevení malesanan di tripa. Sinku, ocho, tres, dieskuater, diesinku ta e numero di telefòn. Mientrastantu, Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku abo mester bishitá pa hunga wega di mes i wega di jackpot. E adultonan lokal i tambe turista ta bishit'é tur dia. Molen, Tei pa abo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Tambe pafó tin un trùk na Molen, pa asina bo saboriá bon kuminda di ora di anochi te ku mardugá. Pasa bishitá nan, disfrutá di loke Molen tin pa e pueblo di Aruba. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo kurpa, pa bo pia, ta e Footfit i Birkenstock. Un regalo speshal ta loke abo por duna awe ku e Valentine's Deal, e Valentine Deals awe ku nan tin e weekend sale Valentine Deals ku 30%. Nan tin sapato di Hush Puppies, nan tin pa bo tambe e sapatonan pa damas i Birkenstock tambe klasikonan. Bin buska di bo na Birkenstock Riba LG Smith Boulevard ku ta warda ariba bo. Nos ta warda bo ku e slòfnan di Footfit i Birkenstock. Tambe Backstage Salon ta kla pa duna bo atenshon, pa kòrta bo huñanan pa bo, na bo un un treatment speshal di bo pianan. P'esei, yama nan awe hasi reservashon 583 35 11. E Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo ta buscando un airco, awel e ora ei nos tin e Valentine's Sale cu free delivery. Ke men bo ta cumpra bo airco, nos no ta cobra pa delivery e airco pa bo. E ora ei bo tin cu yama nos awe na 583 6367. Probecha awe di e Valentine's Sale cu Cool Squad na San Nicolas tin pa e comunidad di Aruba. Dòkter Patton van der Linden ta un sirujano plástiko i rekonstruktivo. Anto, si abo ke hasi kambio na bo kurpa, pechu ta kolga, bo ke hisa bo pechunan, bo ke oumentá bo pechunan, bo ke drenta drecha piercing na bo orea, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, i hopi kos mas. Anteor ei mi kier a bisa bo. ku Dòkter Patrick van der Linden ta hasié pa bo. E tin un eksperensia amplio, trabounan hasí na Colombia i na Brazil, awor e ta dediká su trabou na e komunidat di Aruba. 699 0499 ta e number di telefon pa asina bo deal ku Dòkter Patrick van der Linden. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito. Primito ta situá su kiosko na Dakota i nan ta warda bo pariba di Najik òf pariba di Subway, einan e kiosko ta, nan mes tin tur kos pa abo mes spuit, kaba ku muskita, kaba ku kakalaka, frominga, raton i djaka. Bai bishitá nan. Aruba tambe, mi kier a korda bo ariba Nagico. Abo ta un kliente di Nagico, esei ke men ku bo tin un polisa. Anto e polisa ei tin un number, number di polisa. Bo ta bai ariba nan pagina di Facebook, bai ariba nan kampaña di Spin and Win, anto e ora ei bo ta hinka bo number di polisa. Kada polisa ta partisipá un biaha i bo por gana un aña di gasolin, premionan di karnaval, pa partisipá den karnaval, yabero i un i kosnan pa bo shop di supermerkado i un kantidat di kos mas ku nan ta duna e komunidat den e kampaña di karnaval di Nagico. Kòrda riba Oxi Plus, probechá Oxi Plus tei pa bo. Bo sa ku Oxi Plus ta yuda bo, no? Pa kontrolá bo sirkulashon di sanger, bo triglicerides, tambe bo kolesteròl, bo kontrolá bo diabetes, yuda bo ku bo bista i tene bo kurpa fit. Esei ta Oxi Plus, kuater pildo pa dia. Botica Santa Cruz tin un oferta speshal, anteora bo ta kumpr'é i bo ta haya èkstra sample di Oxi Plus. Island Finance ta on ku Carnaval 71. Mi kier a korda bo pa bo pasa na un di e branchnan. Anto sera bo loan prome ku dia 21. Ante ora ei bo ta partisipá tambe pa bo haya dos ticket pa parada di lus. I si bo mester un loan pa drecha bo trailer di Carnaval, bo garos etc. Pa bo ta on ku Carnaval, e ora ei Island Finance ta kla pa atendé ku bo. Airtec ta keda na playa, e ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool na Curiestraat dos. Anto einan bo por yama 583 9944 pa bo kumpra bo airco pasobra nan tambe tin sale ariba e temporada di karnaval. 671 florin, 671 florin ta loke ta kosta e airco di 12000 BTU di e Carnaval 71 e sale ku nan tin pa bo awor aki. Bai Airtec of yama Airtec pidi bo airco y ora nos trese bo ta paga sea cash of swipe nos ta trese pa bo pero nos no ta kobra pa trese nos ta kobra e airco y e delivery ta gratis. Aruba kòrda tambe riba loke ta Kooiman pasobra Kooiman ta on ku karnaval i nan kier a bisa bo ku asta riba dia 22 di febrüari nan ta bai tin un 15 por siento di deskuento ariba loke nan tin pa karnaval. Por ehèmpel e stul pa bo sinta wak bo kar parada ku bo cup holder inkluí. Tambe bo ta haya jug, bo ta haya parasol pa solo no kima bo ora bo ta wak parada. Ta p'esei mes mi kier pa abo bishita Kooiman awe i tin hopi kos mas ku bo ta haya na Kooiman, por ehèmpel verf i kona pa bo drecha bo trailer. La Moderna ta e pakus di e pueblo, tin paña pa henter famia. Abo ke pañanan pa bo ta na moda den e temporada aki e ora bo mester bishita La Moderna. Nan tin flus pa mucha, flus pa hende grandi. Tambe nan tin shimis pa mucha, shimis pa adulto. Si bo ta un hende bo kurpa ta yen òf bo ta un kurpa delegá nos tin tur size. Nos tin sapato tambe pa damas, pa mucha i pa hende hòmber i pa mucha tambe. Pasa bishitá nan un rato i kumpra bo kamisa tambe, bo dashi bunita ku nan tin pa bo, meyanan ku ta bai na preis spesial, polo shirt ku ta bai na dies florin, tur esei na La Moderna. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Bo no ta bo so. Yama un 25, kòmbersá ku nan i haya sa unda tin aktividat ku abo por partisipá. Gloria tambe ta warda riba bo awe ariba Valentine's Day. Bai kome dushi na PF Chang. Bai kome dushi aya na Olive Garden. Bin wak un pelíkula awe, sinta trankil ku bo amistat speshal. Wak un pelíkula den e VIP section. Tambe bo por sinta, bo por bai ku e muchanan, laga e muchanan hunga den Stay and Play awe. Of bai kome na Let Us Eat Pizza Pizza. Fo'i mainta Starbucks ta habrí ku desayuno i tambe nan bo por sinta i nan trankil. Laga hasi bo meetingnan i den, pasobra nan tin wifi, bo ta bin ku bo laptop, bo ta bin ku bo tablet, bebe bo kofi, desayuná, bebe bo te, kome algu di Let Us Eat, pizza pizza, ice cream i hasi bo trabou i hasi bo meetingnan i den sin ningun problema. Tur kos bou dje un dak na Gloria. Em shownan tambe mi kier a bisa bo ku Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Nan ta habrí i nan ta warda riba abo awe pa bo kumpra bo wasbak pa bo baño i pa bo kushina. Tambe kashinan nos tin tur e barra di quartzstone, marmer òf granit. Tambe si bo ta deseá nos tin pa bo na Wing Tun muebles na kantidat. Bin seka nos na Wing Tun Home Center. Seti sala, seti komedó, sofá i un kantidat di kos mas ta loke nan tin pa bo aya na Wing Tun Home Center na Rudolf Arendstraat. Vas i parti abou bo ta haya seti weya, kos pa warda kuminda, tayó, kos pa sirbi kuminda i hopi kos mas nos tin pa bo, pa bo bar i restaurant i pa bo kas. Pasa bishita nos un rato. Bo mester un maleta, bo mester un basket pa pone un mancha pa pone paña den. Tur kos pa kas bo ta haye einan na Wing Tun Home Center ku tin un layaway plan tambe. Do It Center tin tur material di konstrukshon, material pa instalashon di koriente, nos tine pa bo. Tambe nos tin biga, lata, plywood rand kòrá, pego, sheetrock, cement, betonmolen, karetia, shovel, haladó, tur kon nos tin pa bo aya na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Tambe na Super Do It Center bo ta haya un lugá ku ta bende paña, un sekshon. Manera bo drenta na bo ban drechi, e sekshon ku ta bende paña bo ta hay'é aya na win na Super Do It Center. Super Do It Center ku tin su lugá di paña. Aruba, Candle Oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu, den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Kumpr'é pasobra e ta bon pa bo motor di outo i motor di boto, pa transmission i gear oil tambe nos tin. Bequi Lottery ta e loteria ku ta hunga e weganan di katochi di diario i Super Four. Anto bo ta gana bon premio. Anto kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, no duda, drenta e den kumpra bo numbernan. Nan tin dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba ku nan weganan di loteria, di katochi, sorteo di diario i Super Four. Ecotec tambe ta ei pa bo. Ecotec. Ecotec tin baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas, pa benta material di konstrukshon, barinan residensial i tambe esunnan residensial. Tur esei nos tin pa bo na Ecotec i nos ta duna bo un bon servisio. Taco Bell ta warda bo ora aki. Si bo tin gana di kome un taco, un soft taco, un hard taco, un quesadilla, un flauta, mi ta mi ta invita bo pa bo bishita un dje Taco Bellnan. Na Noord tin Taco Bell. Ariba Sasaki tin Taco Bell. Patras di Korte na Kinikini Building tin Taco Bell. Na Santa Cruz tin Taco Bell. E fast food di mas barata, esun di mas dushi ta di Taco Bell ku ta warda riba abo awe. Tambe mi kier akorda bo riba Alto Car. Alto Car tin outonan eléktriko i abo por kumpra bo outo awe, outo eléktriko, bin test drive bo outo eléktriko i bo ta spar riba gasolin i bo ta spar riba service pasobra bo no mester service, no mester kambia zeta, no mester kambia sparplug, no mester yena gasolin mas. Ke men bo ta spar hopi sèn einan so i e ta sali bo mas barata si bo kore riba koriente. Kampion Self Service tin e wikènt di piská ku un variashon di piská pa e komunidat di Aruba. Nan tin djampou awe na mochi, nan tin pargo, piská kòrá na mochi, nan tin pa bo filèt di tuna, tuna na filèt, fresko fresko, sabroso pa bo hasa. Tambe na Kampion bo ta haya si bo ta deseá Pasa bishitá nan i i buska bo pikuda tambe, bo brazí, e mulato, tur e konofes, diferente piská abo por pasa buska awe na Kampion. Nan ta warda abo. E wikènt di piská ta Kampion tine pa abo ku variashon di e piská ku abo gusta. E siboyo pika temperá den su bòter. Tambe banana pa bo hasa. Tur tei pa bo aya na Kampion. Kònkòmber chikitu bo por stoba e wikènt aki komp'é den un ambiente familiar na Kampion bo ta hay'é. Bai buska di bo e pan dushi fresko, krioyo, hòrná na kas den fòrnu, Kampion tin'é. I Smart System Security ta warda riba abo kaminda ku nan ta duna bo e servisio ku e kamera di seguridat i alarma di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Yama nan awe pa nan hasi un quotation y pa bo biba trankil y sigur cu nan servicio. Nan tin patruya na riba caya tambe. E juice de Impulse ta e juice perfecto pa bo saborea y core cu e grip. Si, e ginger lime cu bon ijs e ta baha bon. Bo ta sintié ta baha den bo garganta pasobra e ginger ta funciona bon. Y tambe e azeta, e azeta di coco di The Impulse pa bo hunta curpa of duna massage of tambe si bo kier pa bo cushina cunele. Um, restaurantan di Wine and Dine Ta warda riba bo. Esei ta restaurantan di Wine and Dine. Bo tin e Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Tambe bo ta haya Ke Pasa den Wilhelminastraat. Awe ta un dia perfecto pa bo bishita Ke Pasa den Wilhelminastraat. Aki mes, net aki na de Wilhelminastraat, banda di nos oficina aki, banda di Lijks Building. Akinan e ta tegenover di Lijks Building. Tambe bo ta haya Café The Plaza na Seaport. Un dushi restaurant pa bo bishita. Y bani Aruac bo ta haya tambe Sopranos bo por bishita. Si bo ta desea tambe Salt and Pepper cu ta cuminsa cu un tremendo desayuno. Tambe lunch y dinner, tango y fishes and more tur ta warda ariba bo. Y no lubida tambe ariba Tech, m'a bisa bo caba cu e ta warda riba bo cu su Carnaval 71, cu su special di airco. Anto Apex cu ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement empaketa na Aruba fresco fresco. Nan tin tambe santo, pavers, klinkers, tur e conan aki nos ta bende bo. Esey ta cu Apex na Barcadera. Anto, m'a lubida di bisa bo cu Hadi Curari tambe ta habri awe y tambe Blossoms Restaurant tambe ta habri awe pa asina abo bay saborea un dushi cuminda riba Valentine's Day. Laga nos ranca sali cu informacionnan cu nos tin pa e comunidad di Aruba unda cu nos a tuma nota cu tin un situacion masha fastioso mes. Unda cu facilidadnan di deporte ta wordo kita. Anto esaki ta manera por ehempel Mon Plaisir Havo vwo cual exercise, ehercicio, gym ta un parti importante di nan aña escolar, ya, pa nan aña final tambe, etcetera, forma parti di nan rapport, no no tin e localidad, nan ta perde, nan no tin localidad pa haci ehercicio pa e muchanan, nan ta ta hacié na Simon Antonio, na e lugar na Simon Antonio, einan ta caminda cu nan tabata haci e nan e Gem pa e muchanan. Nan ta tin tur kos reglá, un bus ta hiba muchanan, trese nan bèk skol. Nan no tin lugá paso nan ta den Dakota Shopping Paradise. Einan e lokalnan di e e e havo vwo ta di Man Plezier. Anto dor ku no tin lugá pa e muchanan haya lès, a hür e lugá aki pa nan por haya lès. Kiko a pasa awor? Nan no tin lugá pa hasi gem. Anto nan ta usa e lokalidat na Simon Antonio tur tempu sin ningun problema, sin dolor di kabes. Mientras tanto, a disidí ku un hende ku tin un persona ku ta den e board, e board ku ta enkargá ku e e e asuntu di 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 deporte, nan a disidí ku ta E meu e meu miembro di board tin un skol tambe di gimnasia. Me e tambe tin uno di gimnasia, anto e tabata hür un lugá na Santa Cruz ku ta di famia Dede Largo Cruz, famia di Edmond, ke hende of ta di Edmond, mi sa ki nan tin mitá Santa Cruz kumprá kaba danki na e plaka di pueblo. Anto nan den e kaso aki aparentemente a pidi e persona aki. e lokalidat kaminda nan tabata duna lès di gimnasia. Kiko a sosodé? Awèl, loke a sosodé ta ku nan a disidí ku mirando ku gobièrnu ta tarda, anto ora e gèng di Andy, e gèng, e gèng di Andy, di ex minister Andy Croes, Andy Dede Largo Croes, ta hasi desasí ku FFD, ku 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 e e e e hendenan di board awor ta haya lugá pa pone nan gimnasia perhudikando e dje gem mainta di e hobennan di Mon Plaisir Havo vwo. I asina tin otronan tambe ku a keda perhudiká pasobra ta bai faboresé un miembro di e board ku no ke hür lugá mas di Edmond Croes òf Edmond Croes a sak'é afó òf algu a sosodé ku awor aki ta perhudiká otro pa nan satisfasé nan mes. Anto e ta tresiendo un preokupashon hopi hopi grandi. Anto nos a bai hasi entrevista ariba e temátika aki i i nos ta no sa si Marco tin e reportahe of ken tin e reportahe ariba esaki, pero tin un preocupacion grandi. Ayera nan a haci full un reportahe riba dje, mi no sa, mi no tin mir'é riba e lista djawe, pero fe djayer a caba nan a ponele Y mi ta spera ki rato mi por haye pa mi pasa pasobra e ta un preocupacion hopi grandi loke ta e situacion di e Simon Antonio, e lugar di Simon Antonio cu ayera mi coleganan a bay entrevista hende y sperando cu aki rato lo mi por pasa e preocupacion di loke mi coleganan a haci ayera. Mientras cu nos ta busca e videonan y entrevista djayera di loke ta e parti di preocupacion caminda tambe perhudica un grupo di hoben na Simon Antonio, nos tin Marco Espinosa de Cangaguala cu na e momentonan aki Ta bai trese informashonnan kon ta bayendo ku e trabounan di e dos formadónan ku ta reuniendo ku gremionan na e momentonan aki. Marco adelante, kon a bai? Danki Speed Pase ta 12 or y 42 di atardi y ya caba nos ta live aki for di Fort Zoutman. Mi ta mira tin ya tambe algun otro representante, algun otro stakeholder aki drentando. Pa asina aki nan reuní tambe ku e formador Gerlin Cruz komo tambe Mike Eman i esaki ta pues awe djesun or a kuminsá ku Aruba Fair Trade Authority, perdon djesdos or a kuminsá ku Aruba Fair Trade Authority i despues a sigui ku tambe entre otro mas di e reunionnan ku tuma lugar e dia di awe. Ku naturalmente nos ta bai ta tresiendo e raportahenan aki for di Fort Solman. Un sei tambe ta e representantenan di FCCA, Fundashon Kas pa Nos Komunidat, señor Giovanni Anthony, komo tambe Julie Wever ku ta enkargá ku direkteur Technische en Commerciële Zaken. I pa kuator tambe lo tin señora Luann Gomez Pieters, ku di direktor di DIMP, dus Departamento di Impuesto, hunto ku señor Julio Quijada, ku tambe lo ta yegando aki serka. Pues awe tambe ta duna énfasis na lokual ta entre otro e tema di loke ta finansas públiko, loke ta vivienda, komo tambe lokual ta e e maneho económico di nos isla. Ayera Speed nos a conversa cu e formador señora Cruz cu señor Eman over di e tema di finanzas publico. Señor Eman nos a puntr'e tambe con e ta mira e retonan financiero cu nos isla tin cu surpasa, e fondo di inversion di nuebe shen miyon cu e kier negosha cu Hulanda. Tambe nos a puntr'e con e ta mira Entre otro con lo reparti e cartera di finanzas y economia, con e ta spera cu e ta bay crea e sinergia, si e ta bay ta den e meun signatura, si e ta bay comparti entre e dos signatura, entre e futuro y avp, e responsabilidad di finanzas y economia, señor Eman ta comenta mas. Tema di Rijkswet, con ta mira cu lo por yega na un consensus, pasobra tin diferencianan grandi? No, no tin diferencianan grandi y nos a keda den forma hopi habri. A wòrdu spliká na nos dor di esnan ku ta hibando e negosiashon kon esaki ta bai i kua ta e puntonan di salida pa lokual ta e Rijkswet i nos a keda hopi konforme ku ta buska di akomodá tantu e forma kon nos ta bai mantené supervishon riba presupuesto pero na e mesun momento tambe e espasio ku Aruba tin derecho riba dje pa stipulá su maneho finansiero i e balanse ei e komishon ku ta trahando n'e momentonan aki dirigí pa señora Schwengle ta trahando i ta logrando tambe na forma ku nan ta deseá pa por trese e balansa aki sierto aperturanan na Hulanda tambe. Pa nos esaki ta importante. I pa e otro kombersashonnan, lokual mi ta kere, manera ku Gerlina a bisa tambe, e tema prinsipal ku kual nos ta aserká e momento aki ta e inkietut grandi ku Aruba tin un desaroyo ekonómiko ku no ta tradusí su mes den un realidat bentahoso pa un parti grandi di nos komunidat ku ta sufriendo den momentonan aki. Men sifranan impreshonante di ekonomia, sifranan grandi pa lokual ta trata kresementu di turismo, pero ku no ta tradusí su mes den un entrada husto pa un parti grandi di nos komunidat. I nos por a sinti den tur e institutonan ku nos a papia kuné awe, di Centrale Bank te ku di Rijksfinanciën te ku AIB, ku tur ta mira ku tin un deskonekt entre e parti di kresementu ekonómiko i e realidat di un parti grandi di nos komunidat i tur ke kontribuí ku pensamentunan pa kon nos por rekonektá desaroyo ekonómiko no únikamente den sifranan makro pero den e realidat tambe den nos hogarnan i den e kartera di nos konsiudadanonan i huntu ku Finansas tambe nos a deliberá riba e echo aki unda nos por aloká rekursonan dentro di e presupuesto, dentro di e normanan, pero pa hasiendo prioridatnan nobo kon nos por aloká fondonan pa yuda nos penshonadonan, yuda esnan di ménos rekurso, pa asina nos por perkurá pa e desbalansa aki por menguá i ku henter Aruba por sinti ku tin un gobièrnu ku tin atenshon pa e hende tras di e sifra. Esei ta algu sumamente importante di e kambio di direkshon di e gobièrnu avp i Futuro pa henter nos komunidat. Tur kos ta drai rond di sinergia, manera bo ta skuchando ey Speed Patrick, pa lokual ta un koalishon di Futuro i avp. Gerlin Cruz tambe a kombersá ku nos na su salida despues di reuní mainta pa atardi riba e tema di finansas públiko i e ta kompartí tambe kiko ta su pensamentu mirando ku si tin aliniashon entre avp i Futuro, entre otro riba lokual ta e tema di e Rijkswet. Pasobra tur kos na final ta dependé di plaka, plaka i mas plaka. Awe nos por bisa cu tawata un dia cu e topico di finanzas a lidera. Nos tawata tin desde mainta caba nos a inicia cu e ronda di consulta hunto cu e representante actual di gobierno pa locual cu ta relacionnan di Reino y Union Europeo, pero hopi mas den su rol hunto acompaña cu e director di Departamento di Finanzas, hopi mas den e aspecto pa locual cu ta e Rijkswet na e momento aki. Nos a haya hopi mas informacion ariba locual cu ta sucediendo ariba e nivel di negociacionnan, pero mas cu tur cos despues di esaki hopi di e institutonan financiero renombra y mas importante di pais Aruba tawata presente, unda cu nan a comparti no solamente locual cu nan ta wak como algun kisas retonan, pero hopi enfasis a wordo poni tambe ariba e aspecto di oportunidad. Nos a bin ta comparti pa basta simannan caba y mi ta kere desde cu e dos partidonan politico aki a yega na otro na un base nos ta bisa cu nos tin e mesun pensamento y vision cu nos tin cu carga den e siguiente añanan pa Aruba. Nos a yega tambe na e conclusion cu nos tin cu bay haci nos maximo esfuerzo pa tambe crea e oportunidadnan financiero y empodera e comunidad aki financieramente. Y pa cu esaki ta hopi importante pa cada instituto hunga un rol ya primordial den e decisionnan y kisas hasta recalculacionnan cu lo mester sosode pa nos wak unda nos ta crea e espacio debido pa duna bek na nos comunidad. Nos sa y mi ta kere esaki ta otro topico cu a lidera durante e ultimo eleccion na Aruba cu tin un necesidad inmenso y grandi pa empodera no solamente poder di compra pero tambe empodera tur nos organisacionnan den comunidad. Ora cu nos ta papia di pensamentonan, ideanan di proyecto. Eigenlijk nos mester cuminsa na pone hopi enfasis bek ariba locual cu ta meerjarenplannen pa locual cu ta inversionnan infrastructural na Aruba y pa cu esaki bo tin cu ya identifica kico ta e oportunidadnan financiero cu tin na e momento aki cu por wordo crea y mas cu tur cos manera nos a bisa duna e comunidad aki un aire, un rosea pa pa tin mas trankilidad y nan por wak tambe cu e desaroyo economico ta yega bek cerca nan. Papiando di trankilidat Speed awe manera nos tur sa pa dos or di atardi tin entiero di Aiden Lanoy na Ad Patres Funeral Home na San Nicolas y a caba den ultimo oranan nos ta atendiendo di e conmocion diferente grupo di hobennan cu ta preocupa Entre otro tambe nan kier vocifera nan malcontento cu e poder hudicial riba nos isla, e proceder di e investigacion y nos a acerca tambe ambos formador, señora Cruz como tambe señor Eman di nan banda pa kico ta nan comentario relaciona cu e sucedido lamentable den fin di siman ora cu polis a tira un hoben tata di diesnuebe aña mata. Sí, nos ta siguié di serka. Por sierto, un di e personanan ku ta asesorá nos ta señor Robert Candelaria, serka di nos kuerpo polisial. Dus e tambe ta informá nos di e desaroyonan aki. Nos sintimientonan ta ku e famianan di e persona, di e hóben ku a wòrdu poní den un momento asina. Ku henter nos komunidat ta sinti ku nos a pèrdè un hóben, un tata. Mi mes por identifiká un poko den e sentido ku mi a mira ku el a bai SVT tambe, ta un programa ku mi a introdusí e tempu ei pa hóbennan por haña un segundo chèns den bida. El a hasi uso tambe di e chèns aki i e echo ku nos ta yega na un momento di un pèrdida asina penoso i di un forma asina ta sakudí nos profundamente. Lógikamente nos tin ku duna e proseso legal su spasio pa hasi su trabou, pero nos tin ku hasiel si ku un empatia grandi pa e famia ku a sufri e pèrdida aki i semper i kuando ku nos ta tene nos sistema legal den e forma ku e lo hasi su trabou, pero na e mes momento mi ta kere e énfasis mester ta hasi tambe ku hopi sentimiento di empatia pa lokual a sosodé i pa e famia na e momentonan aki i desde aki mi kere nomber di Gerlin tambe palabranan di forsa. Nos lo t'ei huntu ku e famia na momento di e despedida doloroso aki. Mi ta sluit mi mes aan na lokual ku señor Eman a kabi menshoná. Mi ta kere ta un susedido ku a konmové nos pais kompleto i manera ku ta ya manera ku nos a bisa kaba nos tin ku duna espasio pa e investigashon pero alabes tambe un yamada na komunidat, na nos hóbennan laga nos keda tòg ku mente sereno. Laga nos no sa ku tin dianan drùk nos dilanti na nos pais. Laga nos purba mantené tòg e trankilidat i nos ta komprondé i nos ta biba ku e dolor i mi ta kere seka tur hende tin preguntanan ku ta ku ta biba ku nos tur lo kier wak eventualmente kiko e resultado di investigashon ta. Pero mas ku otro kos nos ta nos ta ègt spera i nos ta hasi e petishon na komunidat pa mantené nos mes kalmo na e momentonan aki. I esei ta pues petishon di formador Gerlin Cruz como tambe Eman pa asina aki sobresalí sano huisio i mente friu den e siguiente oranan venidero riba nos isla relashoná ku e malkontento ku ta reinando den nos komunidat pa e manera kon hustisia a anda ku e kaso di Aiden Lanoy. Ya kaba awe E hóbennan ta wòrdu sperá pa akudí na Ad Patres, unda hopi a wòrdu pidí pa bisti na blanko. Ayera ta ta papia ku lo laga algun blas kolor blanko kisas lòs den shelu, pero esei a wòrdu pidí atraves di Minister Ursula Arends ku ta enkargá ku e kartera di naturalesa pa plis no hasi esei pasobra bo ta daña nos medio ambiente. Kòrdando bo tambe ku tin un lei ku ta obviamente prohibí bo di hasi esaki. Pues asina aki tambe mas aki rato nos ta bai ta presente tambe na Ad Patres pa trese bo un poko di lokual ta e situashon aya na San Nicolas. Pa kalkulá mas o menos alrededor di kuator e restonan di e hoben. Eden Lanoy lo ta yegando Santana di Sabana Basora pa asina aki sigui ku lokual ta e entiero i despedida final di e famia. Patrick Speed a esaki ta pues pa awe aki na Fort Sumner. Mi ta pendiente aki rato, mi ta kere un un par di minuut despues di un or mi ta spera ku Aruba Fair Trade Authority tambe lo ta saliendo di reunion asina aki nos kombersa ku nan tambe pa haya un claridad riba kico ta e temanan cu nan ta discutiendo cu ambos formador. Danki Danki Marco Espinosa de Cangahuala cu a trece informacionnan relaciona cu e formacion di gobierno y haya tambe reaccion mesora di loke ta e formadornan relaciona cu e e situacion di e fayecimento trágiko di Aiden Lanoy ku awe lo wòrdu hibá pa su último lugá di sosiego. Shownan, mientras tanto, nos kolega, nos kolega Natalie ta for di sepa dikon pasobra tin un reunion ku karakter di urgensia ku a wòrdu yamá unda diferente masha hopi polis mes ta presente. Esaki ta enserá E situacion di e caso tragico caminda sindicato, leiding di polis tur ta hunto aya na sepa pa atende e reunion. Natalie ta bay papia cu nos awor aki, e ta presente na sepa, e ta para eynan banda di algun vehiculo di cuerpo policial. Natalie adelante papia cu nos kico ta e prome informacion cu bo tin, bo a comende cu hasta alto comisario ta presente, sindicato y un cantidad grandi di polis. Speed, Patrick, bon dia, danki p'e pase. Sí, nos ta kinan na SEPA wardando informashon kiko ta kiko ku e reunion aki ku ta uno importante pa loke ta e polisnan. Sindikato spa a yama pidi pa e reunion urgente aki Pa motibo cu tin e caso andando di e hoben Lanoy cu djadomingo marduga a fayece, unda dos polis a involucra. Den e caso aki nos ta pende wak kico ta e decisionnan cu nan ke tuma den henter e investigacion cu ta tumando lugar y ya polisnan cuminsa sali cu tur eseinan. Nos ta pende wak ken nos por haya aki fonan pa por duna nos algun mas dato di e caso aki nan lamentabel. Tambe si tin algun otro menasa cu e polisnan ta hayando riba dje kico ta kico. Nos sa cu e weekend aki nan algun carnaval cu ta going on anto vooral e Juve Morning. Dus nos mester sa kico ta pasando cu tur esakinan, si nan ta bay stop si ta bay door. Dus nos ta pendiente di kinanan ki ora nos ta haya mas informacion di e caso kinanan cu nan ta di e reunion cu nan ta tomando lugar na e momentonan aki. Wel, Nathalie, kita nan bai ku mi nan, pasobra mi ta mirando ku e polis entretanto kuminsá sali aki for di e sepa. Tambe un ora pa otro nos lo haya reaccion probablemente tanto di sindicato di polis como tambe di alto comisario. Esey ke men ke reunion ta terminando, polisnan a cuminsa sali y nos ta pendiente pa mira kico tabata e resultado dje encuentro aki cu tin di haber cu e caso di tiramento cu polisnan den momentonan aki ta bou presion Aruba. Nan ta bou presion. Pasobra bo por sintié riba rednan sosial, e komunidat, bo no por kulpa e polisnan aki naturalmente pa un eror di otro, un patruya di dos, kual probablemente sea nan dos òf un ta kulpabel di situashon ku a presentá dor di su aktuashon Ku ta bou di investigashon ku ta bou investigashon. I tur kos ta mustra ku e ta un aktuashon un tiki òf hopi di mas ku konsekuensia fatal. Bo no ta hasi esei normal of e mesun kaso hopi estremo kaminda nan lo tira riba bo pa bo lo hasi koi. Pero e tabata un aktuashon un tiki of hopi ekstremo ku un konsekuensia fatal. Bo no por bisa ku tur dos te awor ki ta nan dos riba patruya pero no por bisa ku tur dos ta kulpabel. Mesun kulpabel. Pasobra probablemente un lo a tira a lo loko pasobra e tiramento ei bo ta wak kla kla ku ta di dos arma tabata tira, bo ta tira, bo ta mira ku ta un arma ta tirando sigui, e otro tamba tira. Pero esei ta loke nos por bisa bo, pero nos ke e investigashon ta andando, mi ta kere ku lo bai trese klaridat den siman ku ta bin ariba e kaso. Tambe mi por bisa bo ku. Awor aki Alto Comisario di Polis, segun mi por comprende, a yega nan tambe basta rato y tambe sindicato di polis einan. Porque coleganan un rato pa otro lo bay trece informacion rond di e caso cu a sosode y e reunion cu nan tabata tini. Awor aki pa papia riba e situacion paso nan ta bou presion. Mi ta spera cu e comunidad tambe carga un tiki pasenshi. Bai trankil, si bo ta bebí no bai respondé ku un aktitut violento kontra agente polisial. E polis ku ta bin serka bo atendé ku bo no ta no ta e polis ku a kometé e akto. Nan no por paga, tur no por paga pa eror di un òf dos polis. Mi ta komprondé e ta doló, loke a sosodé no ta korekto, pero nos otro agentenan, nos amigunan di kuerpo polisial no ta envolví den e kaso ei. Nan no ta nan a tira, no ta nan a kometé e akto. Esun nan a kometé, si ta robes, nan ta bai paga p'e. Nan ta bai paga p'e. Probablemente nan ta pèrdè nan trabou, nan tin chèns di bai será, tur e konan ei. Mi ta bisa tur dos, pero un sigur ta bai manka. Esei pa mi kuminsá na trese punto ei dilanti, p'esei e reunion aki pa nan tambe mi ta kere ventilá i Nan haya un mensahe di sindikato, haya un mensahe tambe di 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 alto komisario, pa nan tambe keda un kabes friu, kòrda bo un kansansio trahando pasobra tin skarsidat di polis no. Nan ta traha mas ku ocho ora, tin nan ta traha dieseis ora bai bin mainta bèk, traha otro dieseis ora, òf baha mai baha mainta ocho or, subi kuator, bai te mainta atrobe. Kòrda bon, sin sosegá. Anto e koi tambe na dado momento ta trese un grado di pasenshi, bo pasenshi bira kòrtiku. Ora bo ta hopi kansá di traha, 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 bo grado, i nan ta polis mester traha ku hopi pasenshi. Ta un trabou diferente, pasobra bo ta bo ta traha ku hende tur dia, bo tin ku atendé problema. Anto e ora na dado momento bo pasenshi tambe por bira ménos. Tur e kos ei ta hendenan ta. Pero awor kier a tende reunion pa atende e situacion cu ta reina, e presion cu tin riba cuerpo policial, e e e expresionnan cu tin efo, etcetera. Ban spera cu tur cos cana nechi nechi pa e proximo dianan cu ta bin pa carnaval, pasobra bo ta tene yen di cos cu ta bay tuma represaya, cu yen di co. Mi ta spera cu aki no sosode. Polis tampoco lo bay tolera actuacionnan robes, rumannan. Si boso actua robes, e ta bay tin problema pa bosnan. Ke men, laga esei ta hopi kla tambe. Nos tin informashon, Patrick? Nos ta pendiente, Alá no ta papiando ku mi aki. Nos a pera e señal di sepa, mi no sa ki ta pasando, dus niun hende ta bisando nos nada. Nos ta keda pendiente ki rato si ta bai bek sepa, si Natalie tin mas informashon pa nos. Pero nos ke imagen, nos ke Imagen nos mester, nos ta papia. Ke men nos ta pendiente pa nos haña un bista kiko ta pasando for di sepa i nan bo tin un kantidat di unidatnan di polis. E sindikato di polis a yama tur su miembronan pa un reunion urgente. Nos a komprende tin polis asta bisa ku nan no ta bai traha e fin di siman aki dor di menasa ku lo tin i ke nan ta pendiente i awe mando polisial tabatin un tarea pa kalma e situashon, kalma e polisnan. I splika ku a tin bèrdat un grupo den komunidat ta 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 rabiá. I e grupo ei ta basta grandi di esnan ku ta disgustá. Pero manera Speed a bisa na inisio ta bon pa komunidat tambe realisá dos polis un por daña pa seishen polis. Ta seishen miembro tin den e organisashon kompleto di Kuerpo Polisial Aruba di kual entre otro bo tin E polisnan uniformá, pero bo tin e personal sivil, e personal ku ta traha pa atministratie, nan tambe ta forma parti di e seishen personanan aki. Nos ta bai haña awoki e pendiente pa nos haña Chabelè ku ta e visepresidente di sindikato di polis. Adelante Nathalie. Pero Pedro hablando. Adelante, adelante, adelante. Bernardo. Nos ta kere ku señor Bernardes pa e reunion di SPAR, nos kombersá ku bo. Kua bai ku e reunion? Kiko nos por spera di bosonan? Na prome lugar bon tardi tur hende, Happy Valentine's pa tur hende awe, dia di kurason i amor. Lo mi por bisa nos a tin un reunion ku koleganan, nos manera nos ta bisa algemene vergadering di nos sindikato. Hopi koleganan ta preokupá ku e situashon ta pasando pafó i nos ta disidí awe hara un reunion pa nos trese, pa nos skucha e inkietut di koleganan i pa nos tuma maatregelen erover. Awor boso no ta bai tuma maatregelen? Esakinan ta ber ku e parada ku tin di Juve morning e weekend aki, kon boso no ta bai handle ku tur esakinan? Wak, nos ta bisa semper, wak, parada di Juve morning semper ta un parada peligroso, mirando ku ta anochi. No tin barikada, no etcetera. Pero nos ta bai na mi vuga esaki bay. Awe mente nos a tin reunion ku minister di hustisia huntu ku korpschef, anto nos a papia sierto puntonan. Nos ke ta duidelijk riba puntonan ku nos ta bay trade op normal, nos ta bay aktua normal, manera semper nos ta aktua den karnaval, tur kos ta sigui normal, profesionalismo i streng fuerte, manera nos ta hasi semper, nos no ta bay tolera Tin lek op stuk tur eseinan, nos ta bay tolera nada, nos ta bay actua manera debe ser y nos ta bay ta mas fuerte riba caya, den forma di nos ta versterk nos capaciteit, nos ta pone mas coleganan riba caya pa asina nos tin garantisa, nos por garantisa seguridad di tur hende, di carnavalistanan, di bishitantenan y di nos mes tambe, incluyendo esnan cu ta rabia. Awor pa loke ta e kaso mes ku dos di boso koleganan ta envolví den esaki, kon e sentimentonan mes ta reinando den bosonan? Wak, nos nos ke splika algu òf nan mi splika algu, wak, un bida di hende wòrdu kitá, e ta algu hopi lamentabel, nos tur ta komprondé eksaktamente kiko e dolor por ta, ami no a pèrdè un famia serka nunka, pero mi por imaginá ke dolor ke kos ei ta, e ta hopi fastioso. Nos tin ku komprendé algu ku nos ta lamentá na e famia pa e susedido. Nos ta bezig ta atendé ku e koleganan pasobra nan tambe ta den un situashon hopi fastioso mirando tur loke ta wòrdu papia rònt. Pero nos mester komprendé parti ku e investigashon tin ku sigui kana. E investigashon tin ku sigui kana pa trese e realidat i e bèrdat pafó. Mi ke bisa esaki aserka. Nos ta wak ku riba media òf social media prensa nan ta dilanti dikon e dos polisnan no ta detené ainda. Wak tin un leinan, tin prosedura. Ora un hende, kualkier persona ku no tin permiso pa tin arma tin un arma, outomátikamente bo ta wòrdu detení pasobra bo tin un arma ilegal den bo poder. Despues nan ta bin investigá kiko bo hasi ku e arma, etcetera. Den e kaso aki e polisnan tin nan arma legalmente huntu ku nan, nan a us'é durante nan trabou, ta p'esei nan ta wòrdu detení ainda. A base di e investigashon ta sali ku nan optreden, nos ta bisa na hulandes, tabata korekto òf no. E nan ta parti ora ku desishon mester wòrdu tumá, si nan ta wòrdu será, detení, kiko lo mester pasa. Thank you. Okay. Speed, Patrick, aki nan bo ta wak e informashon ku nos a kaba haya di e reunion. Um, sowieso e weekend pol, ma bai tin mas polis riba kaya, dus nos tin ku kuida nos kurpa pa e banda ei tambe. Tambe nan ta bezig ku e investigashonnan ku tur eseinan. Dus ke men bek pa bosonan. Danki, Danki, Nathalie. Nathalie, tur kos Aruba bon. un biaha mas. Polisnan no ta sali pa bai stroba bo di gosa karnaval. Un ta p'esei nan ta bai. Nan ta bai hoon pa mantené orde pasobra tin biaha tin hendenan ku no ta komportá nan mes i nan mester tei pa garantisá ku ami ku ta kousa problema no bira un problema pa Patrick ku ta komportando su mes bon. P'esei polis tei. Nan tei pa manehá e orden públiko. Nan no a bai pa nan no ta bai pa bringa ku bo, nan no ta bai pa kousa problema, etsetera. Nan no ta bai p'esei. Nan ta bai pa mantené orden públiko, ban respetá, mi sa ku hopi tin hende rabiá i bo bebe bo ke bira hulk, bo ke bin tira palabra pa polis, mi sa ku polis lo ta hopi tolerante tambe den e tipo di ekspreshonnan ei etsetera, pero ban trankil, ban si bo ta bai gosa di karnaval, bai pa gosa di karnaval, polis ta ei pa kuida abo, kuida ami, kuida nos tur ariba e pida baranka aki. Den parada, pafó di parada tambe. Pasobra meskos ku tin polis ku ta atendé ku parada, tin polisnan tambe ku ta trahando pa kuida esnan ku no ta bai parada. Pues pa duna asistensia, etsetera, etsetera. P'esei mi ta pidi bosnan pa disfrutá di e músika di karnaval, si ta esei bo ke bai hasi. Disfrutá di tur loke tin, di e ambiente ku tin. Pues esei ta loke mi ta pidi bosnan i komportá boso mes, ban trankil i evitá e problemanan ku polis mester bai trei top despues. Pero shownan manera mi a bisa un un rato pasá i i ta un preokupashon Patrick masha grandi mes ta e asuntu di e e e Centro Deportivo Simon Antonio, un área ku ta wòrdu usá pa diferente grupo, grupo di karate, segun mi asta grupo di Hendenan di edat, e otro gruponan. Tin diferente grupo ku ta usando e e e lokalidat aki. Em kiko a sosodé? Awor ke asta Mon Plaisir Havo, vwo, ku no tin un skol, un lokalidat fiho i ta hayando lès na. Dakota Shopping Paradise, nan a traha un lugá pa nan e muchanan por haya lès etcetera, einan no tin lugá pa nan hasi gym. Anto e ora ei nan a regla tur kobo un par di tempo kaba, anto ku un bus e muchanan ta bai na e Centro Deportivo Simon Antonio, einan ta kaminda ku nan ta bai, i einan nan ta hasi gym. E ta parti importante di nan aña eskolar pa nan rapòrt. E no por bai sin e gym. E ta un puntuahe importante. I awor aki nan ta haya un baño di awa friu kaminda ku un persona ku ta den bestuur, ok, awor ku tin un tambe un skol di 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 gymnastics pa mucha, lokual tambe ta bunita, e tabata hür un lugá aparentemente di Edmond Cruz ta Santa Cruz, nesun banda di e e Santa Cruz Bar. Banda di Santa Cruz Bar, korekto. Anto mi no sa kiko a pasa, e tin ku Edmond a sali. bendé parse. El a bendé? Si na parse. Ok. Pero Edmond tin un deal kuné. Ora bendé. Anto la zorg pa e haña Anto la zorg pa e haña esun awoki ku ta di loto ku FFD na Simon Antonio. Anto sakrifiká tur hende. Ministerio Públiko bo stay? Sakrifiká tur hende. Ke mester aki ta gang di Andy. E gang di Andy. Pasobra Andy segun e ta minister ainda. Mañana e ta gana show, wak pali lus na Dakota etc. Segun e, e ta minister ainda. Ey baha ruman. Nan a kore ku bo promé ku biaha na kai. Nan a kore ku bo promé ku gobièrnu a kai, pa bo sa. Ke men, i ainda bo a keda kore ku outo despues, ta nos a kima bo ku nan mester a kita outo for bo. Pero, pa bo komprondé ku awoki tin yen di otro grupo a wòrdu perhudiká pa un hende ku tin un negoshi di gymnastics. Ke ta gana plaka kuné. Pe gana plaka, anto e studiante, e otronan ku ta hasi karate, tur e hendenan, e otro gruponan ku ta hasi uso dje lokalidat aki, ku ta un lugá pa movishon den bario, pa e hendenan di bario òf otro gruponan ku por us'é. Anto awoki bosan ta dianochi pa mainta, bram, sera porta pa nan. Pa un grupo di negoshi di gymnastics. Yega na Andy Cruz. Yega na Andy Cruz y hendenan den bord ta haya e localidad aki totalmente p'e. Pero mi no ta comprende e otro miembro di bord, ruman, ta cera boso. Tin gobierno nobo, boso sa si cu tin otro asignatura den gobernacion, nan ta cera boso, ruman. E con aki ta pasa pasobra gobierno ta tarda. Ma cuanto cos ta tumando lugar? Awor bo san di cu bay bringa e conan aki. Gasta plaka pa bringa e konan aki Pa ku nan ta draai perhudiká. back desishonnan ku ku ta desishonnan polítiko, desishonnan ami ta hasta mi ta kere ku aki ta luga pa Ministerio Públiko kon un kompania pasobra e por ta gymnastic whatever ta negoshi ta mayor ta paga hopi sèn pa nan yunan por bai hasi train gymnastiek etcetera. Kon un negoshi ku ta paga direktamente na famia Cruz na Santa Cruz Ta paga nan pa luna pa huur nan edificio pa haci gym den dje. Edmond ta bira bende edificio, e personanan tin cu sali. Nan ta regel p'e haña un facilidad deportivo di gobierno, di pueblo, di FFD cu ta cu ta haña placa di loto y gobierno. Saca tur hende afo duna nan e. Anto e persona cu ta hañ'e ta den bord di FFD, den bord di ASU tambe segun mi. Con por rumannan? E ta conflicto di Nan ta interes. cera bosnan. Ma ta- mi ke men, e hendenan no tin cuer di cara, boso no tin berguensa, boso no tin niun tipo di brou. Mi ta bisa cu e muchanan no mag di haci gymnastics. Sigur no. Pero net abo cu ta den bord no por haci negoshi Anto bo cu ta FFD. perhudica studiantenan di Montplaisir, perhudica otro gruponan cu ta haci uso dje localidad, karate, tur e hendenan ey. Pa boso sacia boso set y uso Y gana placa. Y gana placa. So ta por nada, no? Ta cobra pa wei gymnastic. Ta, un ta ken cu ta tu, tu mucha mag bin paga. Ke men nos ta spera cu Ministerio Publico por wak koki di cerca. Pasobra pa mi koki ta un conflicto di interes y tur cu tin placa envolvi y bo ta mira di unda e ta, e ta, ta cua famia atrobe ta envolvi. Anto tin espacio pa boso nan checke koki bon. Verifica ken ta e ubo. Ken ta e ultimate beneficiary owner? Ken ta bai hasen? Unda e, ken ta bisa bo follow the money. Anto mira unda e ta bai. Pero awoki aparte e aspecto financiero, economico, bo tin aspecto deportivo cu un cantidad di organisacion awor a resulta di ta afecta pa via di un decision politico cu ainda Andy Cruz a tuma den FFD. Imagina bo, parlamento a bahe Su partner den coalicion a core cune fe gobierno paso el a tuma decisionnan dudoso pa su meun ruman tambe by the way meun cu atrobe di famia friends and family core cune. Anto mira hoki. E ta den baina atrobe. Dus nos ta bezig ta siguiente koki di serka, pero e organisashonnan trankilo. Bosan mester bai serka Mike Eman ku Gerlin Cruz, bisa nan sigui tarda, sigui tuma boso tempo, sigui sigui reke, sigui diskutí, ken ta bira ministro, ken ta bira kiko, reke, keda reke, esaki ta pasando. I nan ta keda Fiesta. hasi fiesta. Nan kuater aña ta yega trankil sin ta hera ta pasa kuater aña tambe. Paso na web tambe tin baina. Utilities tambe tin baina. Cambiamento di, di kon ta yama e koi, statuten pa un ken, pa ken beneficia. Dikon? Pasobra gobierno ta rek. I mean, loke ta purba splika Mike Eman ku Gerlin Cruz, mas bosnan keda rek e koki manera kakiña, mep ta koy henter kokolishi pone riba nan lomba hiba nan kas. Sigui rek. Sa ki ta pasando awor aki. Aki ta den deporte, muchanan, muchanan ta yama nos, mayornan, studiante, meneer di skol, jefrouw di skol, nan tur ta man na kabes pasobra nan ta mira kon kon ta pasando i Partidonan ta frei ke tur bai, nan tin fin di kasa paso esun tin miedu di e otro. Nos mester kuminsá move rumannan paso e koki ta bayendo for di man. Asina e ta bayendo, e ta bayendo for di man aki rato nos tur ta bai lamentá kuantu tempu ta pasa i despues manera Speed ta bisa ora bo bin despues bo tin bai gasta insèn i energia pa korigí kona ku desishonnan mal tumá durante un periodo ku eigenlik si bo ta un fundashon serio Masha ora bo mester entrega bo retiro caba pasobra bo sa cu bo no ta bay keda. Pero bo ta tuma decisionnan den un afscheidbeleid den e tempo cu bo tin cu bay ta haci bo strafbaar. Anto e pida ey mi no ta comprende con den e fundacionnan aki nan ta keda tuma decision di mes bosnan tur ta politicamente Pasobra nombra. bo sta den e gang di Andy. Y ora bon Andy me Tin wowo riba dje, hustisia tin wowo riba dje. Mi no por bisa pa ki ta sospechoso ainda, pero tin keho entregá kontra dje si. Di kual kualkier dia fiskal lo tin tuma un desishon si ta bai hasi un onderzoek si òf nò. Mi sa den ki proseso òf den ki estado e ta, mi no por puntra PG pasobra manera bo sa e PG nada e no sa. Ki bo puntr'é? Mi no sa. Mi no sa. Ke me importa en sa tampoco si tin investigacion riba Andy Cruz. Pero con tal cu bosnan cu ta den board, bosnan tin cu cuida boso curpa, cuida boso nomber. Bos ta dañando boso nomber aki rato. Si boso bira sospechoso, bos ta daña nomber di henter boso famia. Dis pa complace cu decisionnan pa yuda famia Cruz. Pero ta bosnan ta bay cera. Bo ta advertí, bo ta bezig ta hasiendo parikó, bo ta wak bo ta afektá tur e mucha skolnan aki, muchanan di deportivo, ki bo ta gana? FFD mester tei pa promové deporte, no pa negoshi. Si Speed Andrade ke habri un koi gymnastic, Speed tin ku bai hür un lugá no, paga pa luna pa hür. Anto e por hasi kiko ke ke, ta su negoshi ta. Pero bo no por bai koi un fasilidat deportivo ku abo mes ku ta pa pueblo i abo mes ta den e direktiva anto bo ta bo ta fix bo mes den e buki di mas malo di good corporate governance mes ta skibi ku bo no por hasi negoshi ku bo mes ora bo ta den un fundashon pero parse ku tin kos por den shelo i na Aruba. Tur kos ta posibel. Ke men ba mira. Pero shownan prome ku mi bai nos bai ku entrevista mi kier a bisa bo bo like and share pasobra ainda mi no a bisa bo pero nos tin premio pa bo awe like and share si like and share mesora like and share awo pasobra bo por gana premio nos tin pa bo awe kaha di serbes balashi tapa kora nos tin cups di trempan di binti kuater ora nos tin tambe E e cool bagnan di Seitar tambe tin. Tur esei nos tin pa bo. Ticketnan di Lotto 5 pa mañan y Mini Mega Plus cu 2.5 miyon na premio awe di Lotto. Tambe nos tin pa bo loke ta e e e e e coremento di Ketnis 297 cu ta bay dia dia 8 di maart. Esei ki ta e E loke bo tin pa bo partisipá, e number ei ta bo number, tin dos hende ta bai gana, i tambe bukinan spesial tambe di Ketnis 297. Tur esei ta premionan ku nos ta regalá bo, buki tambe di informashon ariba rion, tur esei ta premionan ku bo ta bai haya awe ku loke bo ta bai haya awe ku e like en share. Djis like, share. Enfoke ariba e Facebook page di 24 ora na es momentonan aki Aruba. Shownan manera bo bisa bo, mientras bo ta like and share, bo por gana premio awe, kai serbes etc. Nos tin e prome reaccion ta di Mon Plaisir. Mon Plaisir cu tin cu no ta na un localidad di Mon Plaisir, pero ta na un sitio gehuur, na Dakota Paradise, cu ta. E studiante ta teniendo les einan den lokalnan korekto, pero nan no tin lugá pa gym. I Mon Plaisir Havo VWO, gym ta un parti importante di nan puntuahe den e rapòrt. E no por bai sin dje. Awor laga nos skucha kon Mon Plaisir a reakshoná riba e asuntu aki. E alumnonan di Mon Plaisir Colegio Havo y VWO lo a tin cu busca un otro ubicacion pa nan por haci lichamelijk opvoeding. Nos a combersa cu e docente cu ta encarga cu e tipo di lesnan aki na e scol, pasobra e ta man na cabes awo, e no por duna les mas. Wij zijn hier vandaag samengekomen om te kijken waar het mis is gegaan qua communicatie, denk ik vooral. En wat we kunnen doen voor de, voor de mensen die gebruik maken van de zaal. Dus welke alternatieven er zijn en hoe we dit moeten gaan oplossen. U gebruikt ook de zaal? Sorry? U gebruikt ook de zaal met u? Ja, ja wij, wij als, met Mon Plaisir College maken wij vier ochtenden in de week gebruik van de zaal in Simon Antonio. Wij gaan met de bus daarheen. Wij draaien daar lessen volgens PLT, wat wij moeten afronden. En wij kregen vanmorgen het bericht dat morgen de laatste dag is. En waarom tot en met Simon Antonio en niet bij Centro Deportivo Playa, vlakbij Van der Lam? Ja, die, die, sowieso is dat niet in een volledige zaal waar we een, een heel PLT kunnen draaien. Maar op, dat moment, op dit moment is dat ook nog niet beschikbaar. En we hebben geen accommodatie op school zelf nog. Dus wat ik begrijp is dat deze accommodatie al een aantal jaar wordt gebruikt. Ik vanaf vorig jaar oktober. Ja, u betreurt dit, want dit gaat jullie lessen storen. Dat betreur ik zeker, want de, de kinderen moeten toch een programma draaien om af te ronden. En ik weet niet waar wij maandag heen, heen kunnen gaan met de lessen. Misschien op straat of zoiets? Ja, straatvoetbal schijnt, schijnt een goede alternatief te zijn. Maar als we het professioneel houden, hoop ik dat er een oplossing komt voor alle betrokkenen. Un solucion alternativa cu tin riba mesa ta pa e scol bay cu bus te Yara na Savaneta of na Shaba na Frans Figaroa. Pues un solucion cu sigur no ta mucho al caso mirando cu e les di LO ta solamente dos lesuur y pues mas cu mei ora lo bay perdi den bus. Ami ta Marco Espinosa pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Esei ta Marco pues papiando ku e dosentenan na Mon Plaisir College ku ta un di e skolnan ku ta sali perhudiká pa e desishon polítiko aki di FFD. Nos a kombersá tambe ku Alonso Tromp, Alonso Tromp ta di FFD, pa e bin splika pueblo ta kon el a yega na e desishon aki i kiko ta e motibo i e motivashon di e direktiva di FFD pa tuma un semehante desishon. Den mi man esaki ta e lista di sinkoshen usuario ku ta hasi uso di e Kompleho Deportivo Simon Antonio. E siman aki nan a bin tende ku nan no por praktiká nan deporte mas na e ubikashon aki. Nos a aserká FFD, ku ta Fundashon Fasilidatnan Deportivo, señor Alonso Tromp a splika nos kon por a yega na un maneho deskabeyá asina aki. Ta algo ku a paresé, nos tabata tin un petishon, nos a bisa ku nos no ta doño di e gebou, e gebou ta kai bou di Lota pa Deporte, e ora ei e e persona ku a hasi e petishon nos a mand'el a bai Lota pa Deporte i e gebruikersnan a aserká nos ayera, anto asina mi bisa nan bin awe, nos ta sinta un rato na mesa nos skucha. For di e reunion nos a saka afó, bon, nos meta tabata ta pa buska un alternativa in case of, dus plan B, i te na e momento aki p'esei mi a bisa señor Johnson ku nan a haya plan B sí, pero awor ta nan mester bai chèk kiko tin ku bai hasi. Plan B ta ku nos tin dos otro fasilidat Ku tambe por bevredig e behoefte ku nan tin. Pa promé biaha mi tambe ta make mi e petishon a bin djaluna ka pasa e bon siman pasá djabièrnè reunion a tuma lugar djaluna ka pasa ei pero ku Lotto ta di sinta ku nos. Den e reunion a paresé tres punto mas anto den kual esaki tabata un dje puntonan ku nos mester a diskutí. Ken ta pidiendo, ki instancia ta pidiendo e sala aki pa uso? Fundashon Lota pa Deporte. Pero nan ta bai hasi uso di dje pa un otro deporte. Tin un instancia caba cu ta pidiendo nan e? Si, loke cu señor Johnson a bisa ta berdad, cu ta atletico. Dus, turnen. Un federacion di turnen, mi ta imagina, of? Si, cu mi ta na altura ta federacion di turnen. Con lo por acomoda e otro deportenan e ora na otro camindanan, mirando cu mayoria di facilidadnan ta satura caba? No, bon, nos tin dos otro facilidad cu ta na Yara, Gemzal anto y Kinaran. Kòrda, p'esei nos a tene e reunion aki, pasobra mi kier a skucha, uno, di mi trahadónan pa no no mak nan mes zòrga, no lo lo no zòrg pa okupá nan otro kaminda si e, kòrda mi ta bezig ku e plan B. I naturalmente a nan ta nos gebruikersnan, nan ta nos kliente. I ora dor ku nan ta nos kliente nos tambe tin ku buska solushon pa nan. I te na e momento aki e solushon ku nos por bid na an, pasobra mi no ke pèrdè nan tampoko komo kliente, pa ta na Yara òf Kinana. Sorry, mi a lubida e bisa bos di komienso. Kòrda bon, un fasilidat deportivo òf FFD ta mantené i beheren, dirigí, kon pa hasi uso di e fasilidatnan deportivo. Dus p'esei nos ta bezig ta beschouw nan tambe, nan ta nos kliente. Pero e doño di lugá mes por disidí hasi otro, den kaso aki Lotto pa Deporte. Korekto, na e momento aki e doño di e gebou ta Lotto pa Deporte. Kin e papiando kinan di Fundashon Lotto pa Deporte, no? Sí, Fundashon Lotto pa Deporte. No, loke ku nos ke pone duidelijk ta e úniko kaminda ku anos por bepal ken ta drenta i ken ta sali i hasi uso di djele ta FFD Frans Figaroa, Stadion Frans Figaroa. A tuma kontakto ku Land Aruba ku e minister dimisionario ad interim di deporte? Nan ta nan ta nan a papia ku ku mi, koresponder ku mi, pero te na momento ki mi no a tende nada otro kambio. P'esei mi a konsehá nan tambe tuma kontakto ku Lote pa Deporte. FFD di su banda ta purba di akomodá, pero no ta sin mas e koki por sosodé, mirando ku e desishon a kai e siman aki i ya kaba pa e promé ku fin di siman e tur e usuarionan di lokual ta Kompleho Deportivo Simon Antonio tin ku bandoná e lugá. Pues ban spera ku siguiente siman por tin mihó resolushon i ku kisas intervenshon di e minister demisionario enkargá ku e kartera di deporte ad interim por brinda algun solushon na tur e usuarionan aki ku awor a keda desampará. Mi ta Marco Espinosa, nos ta e promé den notisia. Ta bon pa pa ku Alonso a aklariá eventjes. Nan ta manehá e fasilidat. E doño ta Fundashon Lotto pa Deporte. Pa no brua, no ta Lotto pa Deporte ku Boracho van der Berg, no. Esaki ta e Fundashon Lotto pa Deporte Ku segun mi tin un tal Figaroa ku ku Andy a pone nan komo direktor e ta call the shots. Ma komo ke men meskos ku Fundashon Lotto pa Deporte ta beheer entertainment center etc. Tur ta di Fundashon Lotto pa Deporte. Pero esaki ta un desishon hopi politiko i kere mi E Fundashon Lotto pa Deporte tin kuenta i rason bo por duna paso kon den un siman bo ta kòl bo ta tuma un desishon saka tur hende Alonso Trump menos sa ta hola esa di FFD pa bo bai hür ku un solo hende ku ta den bor di FFD algo no ta kuadra e pida e Alonso no a bisa ku ta un kolega di dje den direktiva e koe no ta bon mi rumannan. E koki no ta bon. Un di esunnan mas ku ta ku ta disgustá, ku ta rabiá, ta e fundashon di Karate, Instituto di Karate Institute Aruba. Riba un atardi manera awe aki na Simon Antonio lo ta yen di hobennan praktikando e deporte di karate, pero awe e notisia ku a drenta ya kaba algun dia pasá pa ku nan tin ku bandoná Kompleho Deportivo Simon Antonio a kai manera un baño di awa friu i e demotivashon ta grandi den nos hóbennan. Ora nos haña notisia nos bira tristu pasobra nos tin hopi tempu ta train ku e nos sensei Len Johnson anto e no ta leuk pa gewoon haya Un palo di awa friu asina di un notisia ku ya nos no por train mas na e luga. Gusta bo deporte? Sí, claro, pasobra e ta recreativo, e ta kita stress, bo ta conoce hende nobo. I awor kiko bo lo bai hasi mirando ku nan a gewoon kore boso for e luga aki? Wel, buska otro kos pa hasi, pasobra ya ku nos no por ta kinan mas, mester hasi otro kos, no. Riba kaya? No, riba kaya no, pero ya. Djis bai bo skol i na kas hunga, hasi deporte na kas. E ta fásil pa bai un otro instalashon kisas di karate na Aruba? No, pasobra ora bo ta uni ku bo hendenan pa bo bai ku un otro hende e no ta meskos, e no ta e mesun manera. Kon bisa e manera ku nos ta train por ta na otro kaminda mi ta bai gusta dus mi prefera ya si no tin mas mi no por hasi nada. Kiko bo lo urgi nos gobernantenan, e hendenan ku tin e desishon final pa asina aki kisas boso tòg por permanesé aki? Wèl, ami ta pidi si nan por yuda nos pa tòg wèl nos por tin. sikiera un ora pa train kinana y despues bay cas. Len Johnson, ku ta instruktor di karate tambe ta konta nos mas riba e desishon deskabeyá aki ku a dal sus instituto masha duro mes. Dja mas nos a bin tren anto nos a haña e notisha ku nos tin ku sali fe di e lugá. Ya, e lugá ta wòrdu usá ku mas o ménos 500 hende henter e siman. Anto e ora ei nan a disidí, mi no sa ken e ta, nan a disidí di pone un deporte so eiden. Kua deporte? E deporte di turnen, ok. Pero di mi konsepto semper e sportzaal nan na Aruba ta pa komunidat, pa tur hende usa, no pa un deporte so. Anto nos tin hopi problema ku esei. Nan no a advisá nos, nan no a manda un karta pa bisa nos algu, nan no a averiguá ku nos òf yama nos pa un reunion pa nos a sinta papia over kiko ta bayendo. So te ainda Lotto pa Deporte of whatever nan no a duna nos ningun splikashon ki ta pasando. Nos tin dos grupo eiden ku lo wòrdu afektá, ya. I si bo wak skol ta hasi uso di dje, komunidat mas o ménos 550 hende henter di siman ta hasi uso di e fasilidat ei. Anto di repente nos lo wòrdu saka dje den, skolnan tambe ta hasi uso di dje, ya, i unda den un temporada kortiko nos lo bai, ya, pasobra nos ta hendenan ku ta duna lès den deporte. Ya y pa nos ta trahando pa e comunidad di pa deporte na Aruba akinan. Mi tin mas cu dies aña mi kesa ta haciendo uso di e facilidad ey. Mas cu dies aña. Con dificil lo ta lo haya un otro ubicacion? Mi imagina otro ubicacionnan ta full caba. Juist, esey ta e problema. Unda nos ta bay? Pasobra nan no ni sikiera Duna nos un alternativa. Nan con core boso mane cachon. Exactamente, exactamente. Ya, esey ta cos cu nos lo sigui. Nos tin idea pa bay papia cu minister tambe over di e asunto aki, pa wak dicon y pakico e facilidad ey ta wordo duna na un deporte so. Eigenlijk nos ta sinta akinan pa wak pa papia over un alternativa. Dus unda nos por bay sikiera. Dus ta pesey nos a ta akinan awe tardi papiando cu FFT. A mira un alternativa si? Wel, nos ta reuniendo riba esey. Pa ki dia boso mester afó? Nan a bisa nos pa djabièrnè awo. Djabièrnè awo, anto djaweps ta kore reuní. Ya, pasobra nos no tabatin mas mas tempu. Pasobra djamars a nos a tende, ya, ku nos tin ku sali fe di lugá fin di siman aki. Dus. No tin ningun indikashon, mi ke men. Pa komende ta sete kos. Sete es ku problema. Un otro instruktor ku tambe ta afektá pa e desishon ku e karate no por wòrdu ehersé mas na Kompleho Deportivo Simon Antonio ta señor Richard Vrolijk. Señor, konta nos di bo banda tambe kon e ta afektá bo skol. Wèl, obviamente nos tin lès e siman aki i tur esei mester a wòrdu kanselá. Nos a haya sa Resien, hopi resien, djaranson ku a pasa aki i huntu ku e notisia mester ruim op tur material pa djabièrnè. Ta di komprondé awokinan ku kon ta hasi esaki e organisashon di ruim op i bai pero no tin klaridat. Nos no haya ningun aviso, nos no haya ningun karta, no a drenta nada di un manera ofisial na nos i mas ainda no a drenta tampoko alternativanan. Si bo ta bai saka diferente club djaki den, organisacion djaki den, a lo menos duna alternativa. Awor bon, den mi caso, ami ta diesshete aña den e bario ki caba. i hasiendo uso di e kompleho deportivo, kual motibu tabata pa enkurashá aktividatnan hasi den bario. Awokinan nos den e bario no por hasi uso di dje. Mayoria di e hendenan hasiendo uso kinan tin añas, añas nan kaba ta hasiendo uso di e fasilidatnan aki. Dus awoki esei ta wòrdu limitá na nos. Mientrastanto tur kos ta paketá pasobra djabièrnè kaba nan no por bin mas aki na Compleho Deportivo Simon Antonio. Ami ta Marco Espinosa pa binticuatro ora dot com, nos ta e prome den noticia. Shora, ban spera ku yega na un solushon pa e situashon ku ta andando na na rònt di henter e asun e kompleho aki deportivo, kompleho di manera un e ta e ta un un lugá kaminda diferente instansia, organisashon ta hasi ehersisio. Un ta train, muchanan ta hasi gimnastiek, muchanan di Havo, vwo, di Mon Plaisir, e karate bo por a mira y asina tin hopi mas. Awor bo ta kit'e fi nan of bo bo ta perhudica nan pa nan no bini nan pasobra bo a hür con un grupo priva cu tin cu ta cobra pa duna les di gymnastics lo cual no ta problema pero bo por perhudica e otronan pasobra cu e ta traha eigenlijk pa pueblo pa e hendenan pa pueblo en general muchanan cu ta bay school. Gruponan di karate ku ta guia muchanan, tene nan for e kaya, etsetera. Anto bo ta won psh, di anochi pa mainta bo stan ta tuma desishon ei. Awor mi a skucha i Patrick a bisa hopi kla awor paso e homber di no, loto pa deporte. No, no, no ta loto pa deporte. Ta Fundashon. Fundashon Loto pa Deporte, ku ta un otro gang, un otro grupo. Ok? Loto pa Deporte ta esun ku ta bende loteria, ta handle loteria. Esei ta señor Ronald van der Berg ta na cabeza. No ta e grupo ey. Loke nos amigo eh, Trump, Alonso Trump a bisa, no, manda el otro pa No, no, bo tin cu splica unda bo manda exactamente. Papia e nomber completo y ken nan nan ta envolvi. Pasobra awor ki nan ta kere cu ta Peter Fortin, Amanda, Ronald van der Berg, e hendenan ei ideanan. No, e tin nada di haber ku nan. E ta full un otro grupo. Kaminda e plaka di deporte ta bai si. Einan. Anto ban wak ku ta pasa awor. Mi ta spera ku gobièrnu hasi lihé. Pasobra si no, fiesta ta sigui i e gang di Andy ta sigui fiesta i hasi kosnan fix tambe. Pasobra esun ku ta bai drenta den ta for di edifisio di Edmond el a sali na Santa Cruz. Banda di Santa Cruz Bar. Ei den ta ta. Pasobra mi meta pasa einan mi ta bira mucha na trein. E muchanan ta hasi gymnastics, locual tambe ta bonita. Pero bo, si bo tin negoshi, huur un otro lugar e ora, no? Bo mes miembro di directiva, bo mes ta bin haya lugar. Alonso ta president di F, of director di FFD. E ta president di sindicato. Ruman, ahí nan un conflicto Completo ta draai rond di e lugar ei. Men ta koe papia met un pocho pocho tin den Un henter e conseho ta asunto ora di. boso muda e weekend ki no no hinka nada den flur. Paso pone riba wiel. Paso una bes ke gobierno forma ta boso tur ta sali bai ku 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 gimnastic ku tur bai bek Santa Cruz i unda boso bin. Paso e desishon ki ta kai bou di un afscheidbeleid ku ta desishonnan tuma na momento ku tin kambio di gobernashon. Miskon nan nan hire bo awor ke den gobierno, nan bo trabou, no tu mero man, paso Bo ta bai kas garantisá. Bo ta bai manera den un draai deur, blup, drenta bo ta sali bek, ke men. Asina mes. Pone bo kòrda tempu di era ta tin un kantika ku yama Drenta Sali, bo ta kòrda? Hopi aña pasá. Aruba, tende! M'a bisa bo worde bo tin ku like and share awe paso nos tin premio pa bo. Kaha di serbes Balashi tapa kòrá, cups di trempan ku 24 ora, e e e bègnan di seitar, E pa bo bai pone bo kosnan friu pa bo bai karnaval. Tambe nos tin pa bo loke ta Ketnis 297. Tambe nos tin premio djesei pa bo partisipá den nan kaminata. Loto! E Mini Mega Plus pa awe 2.5 miyon i Loto 5 pa mañan. Ticketnan hinká nechi nechi ta dos ganadó ta bai tin. I bo tin tambe bukinan nechi di Ketnis 297 i tambe e beti pa bo kore i partisipá den nan kaminata etsetera ku ta bai tin dia ocho di mart. Kla kaba, dos ganadó ta bai tin. Pues aki rato just like and share riba e Facebook page di 24 ora ku enfoke na e momentonan aki i aki rato ala lo saka e ganadónan. Dos ganadó ta bai tin. Aruba nos tin na momentonan aki representantenan di Bingo Aruba y Office Escudero ta bin cu dos pechi we. Dos pechi pero simultaneamente e ta bin cu dos pechi. E pechi di Infusion y pechi di Bingo Aruba como y. Tin bon notisia pa e pueblo pasobra segun e ta pone ambiente ariba kaminda e ta tambe nan lo bai tin premionan tambe den e ruta e ta hunto ku Yazira Feliciana di Casino di Marriott. Stellaris Casino. Stellaris Casino di Marriott. Kon bai ku boso bon bini. Happy Valentine's Day. Oh. Boso tanto manera. Boso boso ta pareha, pero boso parse pareha. Hinka nan den problema. E danki, danki pa esaki. Aba come di mi cama, esaki di Patrick, no? El a baha mas bon ku di. Un bolo di kinan rondona di ko, pero nechi traha. El a baha bon. Danki. Si, ofo, contami. Feliz tardi na tur. Na wabo den un pick-up awori? Pick-up no. Na bisa mi na wabo den un pick-up ku masha hopi Per patras ku kiko ku No, no. Karga! Flor, buket di flor. No, no, wak otro hende pelon por ta. Por ta ta speed. Ta speed. Por ta ta speed, na. Speed ta kore pick up tin bia. Mi parse hopi hende, pero mi no parse bo. No, en berdad, en berdad nos kier a desea henter Aruba un happy Valentine. Akinan, en berdad nos tin ku bisa ku nos ta kontento ku e kampaña por fin nos ta kuminsá kuné. E campaña di Pull and Win ta caminda cu Bingo Aruba, Stellaris Casino, High Performance, nos tin Chill, Pay It Away, nan tur ta uni hunto pa asina tambe tur esnan cu ta bay bishita nos paradanan, cuminsando djadomingo awo cu ta e parada di di mucha na playa, nos ta bay tin nos modelonan cada banda di truck ta bay tin miles y miles di esaki pa parti na tur nos hendenan. E pullover aki ta algo hopi hopi nice mes. Bo sa ta corda den pasado nos tabata tin e scan and win. Esaki ta pull and win. Hopi mas facil. Caminda cu una bes cu bo bira pa atras bo ta wak e pull, bo ta dal e slot machine habri. Esaki ta di bo Patrick. Esaki ta di bo. Anto bo ta bay ripara kico bo ta bay gana etcetera. Den e caso aki e ta bisa bo try again. Niun problema, pasobra akinan bo ta skribi bo nòmber, bo ta skribi bo telefòn i ainda riba dje bo tin bo tin e chèns di partisipá pa e deal de cash si bo nòmber, si bo ticket sali. Ke men tur ticket no benta nan afó, ounke ku ta bisa bo try again, pasobra tur ticket tin su chèns di haya premionan I unda bo grandi tin na ku tira final. e ticket ei? Na Stellaris Casino. Den casino. Si, kòrda hasi el trempan pasobra e dia dies di Mart nos lo bai ta haciendo e campaña aki caminda cu nos ta bai saca un monton di personanan cu ta bai dilanti e borchi y una bes bo tende deal de cash ta pasobra cash ta bai yobe anto anto na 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 granel. Premionan cu tin aki riba nan damas y caballeros ta hopi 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 importante. Nos tin cu bisa cu nos tin un monton di canan di cerbes Balashi, nos tin un monton di canan di cerbes Chel, nos tin 50 dollar free play di Stellaris Casino, 100 dollar free play, nos tin 150, 250 dollar free play ku bo por, una bes bo haye, bo tin ku djis bai. Den e, koe, ora bo pull and win. Bo, bo pull i gana e 250 dollar. Esaki ta, esaki ta pa bo, tur lokual ku bo gana ta pa bo. Esaki ta pa bo Speed, tur lokual ku bo gana ta pa Speed. Bo ta simi I kayente bo, pa bo ranka di tin, biahe. bo tin bingo, bo, bo, bo por gana bingo em gratis. Tambe tin premionan ku ta duna bo bingo pa henter aña. Ke ke esei ta bisa bo? Laga nos wak di bia. Try, try again. Try again, Mira, ok. pone mi nomber. Mete pa Sí, pero no no bente afó, pasobra e try again nan tambe ta konta. Esaki nan un patia pa mi bai come saludabel. Aki skibi winner. Aha, Hepa! ba gana. 50 dollar free play. Aki nan ba gana 50 dollar free play di Stellaris Casino, pabien. Ya, bo por bai anytime, e 50 dollar ei, bo sa ku e por bira, e por bira hopi mas. Aha, bishi bril, edat, edat bai alto aki. Free play, 25 dollar ruman. Ah, ba gana 25, Petra gana bo pa 25 dollar. Dus asina nos ta bai tin un monton, ta bai tin jug, bo por gana jugnan, nos tin un gran kantidat di jug yená ku tur lokual ku bo tin mester pa bo bai wak e siguiente paradanan. Dus, dus kuminsando Djadumingo awo, tur parada, manera bo wak e truck di Infusion pasa, kòrda reklamá di bo pasobra ta bai tin pa tur hende. Ta bai tin sufisiente pa tur hende. Roman, pregunta, esei ke men ku awe mes mi bai traha mi bintisinko dòler? Bo por bai awe, bo por bai mañan, bo bai tur e full e temporada di karnaval aki. Ah, ke men, e Te ta on ku kaba. promé ku dies di mart, E oke? ta on kaba. E ta on kaba. E ta on kaba. Paske so bai, mi di 25, bo di 50. Kla bo ta. So por bo no suerte. Bo liña ta na awa, no ruman. Exactamente. Pero manera abo gana 25, abo gana 50, tin tin personanan ku ta ganando 250 dòler free play. Tin. Importante pa bisa tambe ku bo tin golden ticket, bo por gana, e ta bisa bo congratulations you're the winner of the golden ticket, zekermente ku ya kaba e ta un paso sigur pa bo bai e deal de cash, ku manera bo sa ku una bes bo ta dilanti di e borchi di deal de cash ta pasobra e chèns pa bo gana miles ta hopi hopi fásil di dollars cash. Ruman, splika mi un koki, e ta di unda tur e ideanan ki ta sali bro? E ideanan ki ta tin mentanan ku ta mentanan Hopi creativo di Creativo di berdad, di, otra un di e, cool da, and e dama, e dama na na Cora, Ah, te? e, e dama E te Valentine brain. aki na. E te brain hunto cu cu Mario di Bingo Aruba. Cobra Mario Arends, Bo Bingo sa, Aruba. E ta scoge ora- caminda si, ke sali pa camera, ke papia. Exactamente, pero ora ora cu Jazira y Mario cera cabes, nan ta bin cu ideanan em zuiver, mescos cu a pasa den aña anterior cu Scan and Win, ba, ba, cu tin hopi hende cu a gana premio. Pero den e caso aki mi ta bon pa remarca cu nos tin miles na premio, miles. No ta no ta propaganda mi ta haciendo, no ta mi no ta bezig ta gañando algo, di berdad nos tin basta mil na premio kinan, diferente, diferente, corectamente. Hopi bon, hopi bon. Wel shownan den e ruta di paradanan. Ora ku Infusion ta bin abou ku su muzik pone tur hende move, awel nan te bin tambe ku poko galiña nechi para den banda ta kana ei, banda di barikada, anto ta duna be kon nan aki. Anto ora bo ta pull And i win. bo ta gana, i bo ta gana. Ta hopi premio tin. Ano, mi imagina bo, nos haya tres kada uno, paske kada kuater, ya laga mas ku mi. Porque ta mas gordo. Anto, e ora Normal. E ora, e ora ya no se gana cabo. Imagina bo. A maya 25, era gana 50. Pues, por ta ainda bo tin bounan, ora nan baha, kit, secuestra of atraca em, Yazira, em, pidi dos. Por ta bo tambe ta ya premio, bo Bo bai tambe bai premio. di biaha Stellaris Casino bai hunga eh, loke ku bo gana, e free play. A mi tin 25 dòler. I hasta Pay.away tambe ta huntu ku nos, ke men di ku kaminda ku bo por haya un kantidat di plaka ku nan ta deposit'é riba bo kuenta di di Pay.away. Si. Wow. Hopi nice. Ke men hopi premio tin, tin masha hopi premio mes, premionan fabuloso. Dus nos ta bisa tuende pa tene pendiente, keda pendiente. Marugá bo sta na ko? Nos ta bai Juve. I i nan ta parti? No. I nan no. Okay. Nos ta bai den e paradanan um, um, esunnan den dia, Esunnan of, of mas anochi, oficial. esun- e paradanan oficial. Di smaak. Um, si, di, e paradanan oficial di smaak. Bon, bon, eigenlijk Juve tambe ta un parada di smaak. Sí, pero eso piando esunnan den si, dia. Of den- den- lighting tambe. Correcto, correcto. Lighting parade e parada den dia. Nos tin seis parada. Seis pa bai- parada bai parti? Si. Seis parada. Oh, lo, bro, basta. Seis parada. I Pidi pa bo, pidi pa tur e bo famia rond di bo, kada persona ta haya di nan. Tin pa tur. Tin pa tur, tin pa tur. Kemen di nos ta bai ta hasiendo un campaña hopi, hopi nice mes. E idea di di Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta pa asina tambe trece stimulacion den nos cultura, bisa e hendenan ban wak parada, duna un incentivo extra pa bai wak e paradanan di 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 carnaval tambe. Hermano. Pero manera pa puntra bo rato pasá, sorry mi ta kortá bo, nos ta bai tene lluvia anochi, nos kere invitá tur nos hendenan. Nos ta bai tin tambe, danki na nos patrosinadornan ku ta Stellaris Casino i tambe Bingo Aruba, nos ta bai tin e koi bebe ta on us. Tur esunnan ku ta bai tras di Infusion, djis bin ku bo mok, bin ku bo tumbler, Anto nos ta bai tin bashi bin kuné bashi pasobra nos ta bai tin For Loko special pa bo. E ta un un e ta e ta un e ta un un drink ku nos a a a inventá ami ku mi mi brother Kofun. Tin un Anto pero tin un For Loko oficial Oficial, ku ta si. paga lus. Kor korektamente pero anto esaki ta special. Oke ke men di e e e e For Loko aki a wòrdu traha un par di aña pasá dor ku na Aruba nan no ta bendel ainda. No, pero nos tabata si, kada bes nos bai Merka, nos ta bin ku un par di bleke bin Aruba, anto nos a purba di imit'é, anto nos a traha nos mes un vershon di dje. Tin sufisiente? Ku awenochi ta bai, si, te ora ke kaba, te ora ke kaba. Esaki ta spesialmente pa tur esun ku ta bai ku nos. For, For Locos. For Loco Special. Esta vaina. For Loco mes. Teste. For Loco ta paga lus, Pascal. Uno bo ta dal, bo ta off. Alkohol Asina nan ta chines, ta bisa. kofun. I- i- Alkohol i- chines Ora bo bo ta kumpr'é, haña. ora bo kumpr'é, e ta barata. E ta, e ta kosta hopi. Sí. E for loco. Sí, sí. Normal, su, e, e prijs no ta... Dies dòler pa un blik. Aha, na Aruba. Sí, na Aruba. Sí, sí. Pero anyhow, con tal cu bosnan tene traha eh, casero. Sí. Homemade. Homemade. Eh, eh, Chinese style. E ta bon. Ainda nos tin hendenan ta puntra. Ultimo biaha cu nos a bay Juve tabata casi seis, shete aña pasa. Nos a trahele, anto te ainda nan ta puntra nos kiko e koi ta. Kiko e koi ta, pasobra e ta e ta masha dushi mes. Despues un rato bo ta sinti su efecto, pero nice no, nice. Y nos tin cu hacer responsablemente. So nan for loco na bari awe na Juve, pa bo sa. Exactamente. Awel, éxito rumannan, tur cos bon cu boso eventonan y tambe boso participacion di carnaval y tambe cu boso Pull and Win, Pull and Win. hunto cu Stellaris cu ta pone premio. Tambe Bingo Aruba di mes y tambe bo ta mira kinan tambe High Performance, Chill, Balashi, Paper Away, Infusion tambe. Ki men exito cu boso evento. Y nos a keda pendiente por ta prome cu carnaval ainda bo pasa un rato. Sigur. Bisa nos con ta bayendo. Si, sigur. Sigur si. Awe dia ta druk. Awe nos tin, nos ta bayendo Salaris Casino, tin e e Love and Luck tambe campaign special di Valentine's. Kuminsá trempan, ta mi tin 5000 dòler pa repartí. Ah, na sera? Sí, kuminsando for di trempan. Mi bin trempan pasobra ocho or nos ta kuminsá saka e promé premio. I despues pa Nos djube. invitá bosonan. I sí, djenan nos tur ta ranka bai sali bai djube. Ok. Bishi pijama bai ariba. Dia bo bin bèk, laga Yazira bin ku bo tambe. Bon, dia bo bolbe. Bon. Will do, will do. Ok, bon. Éxito, ruman. Danki na boso. Danki. Esei ta pues e informashonnan di Bingo Aruba, premio, i un kantidat di kos mas. Ke men den Ruti Karnaval. Ora bo mira infusion ta biniendo, prepara bo pasobra tin kos pa bo. Na bo ta rank'é nan mes i ora bo wak ku bo a gana i si bo no a gana mes hink'é den bo saku. Pasobra tin premio despues tambe na Stellaris Casino aya na Marriott. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon kaminda ku problema di deporte ta tur kaminda rumannan. Ombo, awor aki mi ta kòrda kla den mi memoria Speed Andrade mes tabata tei. Pasa bon. Speed Andrade mes tabata tei dia ku um, net minister Dangui Oduber a bira minister di deporte Aña i 21, na 17. na aña 2017. Anto nos a bai ariba e veld, letterlijk kaminda e a hunga, kaminda Patrick a bati bala, kaminda ami a bati bala i a hunga um, primera base. Ke men e tempo ei nos ta train riba, hunga e riba tambe, competencia. Ta tin e dos dugoutnan tambe. Tur e koni tabata tin. Mi por konta bo, pasobra mi ta tei e tempo ei, mi ta biando kinan kos di cuarenta i pico, 45 aña pasá. Awor, Dangui a bai nan i el a bisa ku e lugá aki, ku plako, kiko, loto, kiko, nan ta bai Hasi e lugar aki bek su lit lanta trece bek e Little League Ballpark cu semper nos a conoce. Concha mi di hopi bon. Hace tempi a A pone que ta pone nomber di su welo. Milo, defunto Milio Cruz. Einan. Lo cual Dangi a binte dangi bay ainda Milio bo haya su. Milio bo haya su cosa. Anto y mi ta kere e mester worde dedica na dos hende. Na Milio Cruz y na Kaikai Williams. No tin discusion. Pasobra meskos ku Milio Cruz, Kaikai tambe ta un hòmber ku su kurason ta bati i su den Hopi aña. meskos ku periodismo ta kore den nos sanger, awèl deporte di beisbòl ta kore den su sanger. Anto e sorpresa ku nan a haya ta ku diripente, pasobra Tin masha hopi mucha ta hunga den banda. Na mesa train como shen pico mucha bani pabou den e den den Don Elias Mansur Ballpark. Otro shen pico pariba den otro den un otro compleho tambe di baseball cu tin bani pariba, etcetera. Anto loke mi ke bisa ta cu di anochi pa mainta nan a cuminsa mira penchinan poni y tur cos ta mustra cu e penchinan aki nan ta bay pone un caminda cu ta core for banda di entrada di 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 Don Elias Mansur Ballpark, ex Marlboro Ballpark, bay direccion pariba y sali banda di Rode Kruis. Pasobra e banda tambe tin penchi. Anto niun hende no sa. Nan di DOW di nan no sa. Dip, aparentemente nan mester bay check na dip. Kiko ta e intencion cu e ponementi penchi aki? Probablemente Cadastro lo bin pone mi ta kere, of nan a midié, mi sa kiko. Ta wòrdu bisa ku ta kaminda nan ke pasa awor, kaminda ku Dangui ta tei 2017 pa traha un stadion di Little League, pa rebibá Little League i pone na nòmber di su welo. Dangui, bo a mira e koki? Ainda bo ta den gobièrnu. Ey, shh, ainda bo ta na tempu pa landa e hantrèm aki. Wak si bo nan por para e koki. Ban wak si bo por. Pero, m'a papia ku Kaikai ku ta hopi preokupá Ta tin plannan den pasado pa nan a bai dep, nan a sinta ku dep di petishonnan di hopi tempu atras. Ku ful e plan pintá etcetera anto anto ora ku nan a yega nan ku nan a topa e hende nobo e management team nobo nan a weita tur ko kai kai a presenta e ko nan a bira bis'é ah no pero e hopi bunita bunita plan bo sa bunita plan tur kos pero pero bo ta mind hasi petishon di nobo bo ta komprondé ta unda nos ta bai ruman. Anto e resto ta historia pasobra ata e lugar einan ainda. Awor di repente en bes di hasi e lugar aki rebibé, hasi un Little League ballpark nèchi pa e muchanan por sigui train i hunga beisbòl, nan ta bira awor nan ta pone pènchi pasobra nan ta bai pasa kaminda den e tereno. Tur kos ta mustra ku ta esei, si bo pone pènchi no ta por nada. Ta p'esei bo pone. E ta e ta kuminsá fi banda di Babou ayá, entrada di Don Elias Mansur Ballpark bin ariba bai te banda di pènchi bunita banda di Rode Kruis. Laga nos papia un rato ku Karel Kaikai Williams, un hende ku meresé, meskos ku Emilio Cruz, un Little League Ballpark asina aki ariba nan nòmber. Ate ki babo. Probablemente politik ta hunga un ròl, pero Kaikai konta nos awe bo ta preokupá. Hopi, hopi Speed. Speed, thanks pa duna nos e chance pa nos por vociferá eigenlijk kiko nos kier ku e ballpark. Masha tempo nos ta pidiendo pa e ballpark for e aña 87. Dus ta basta gobierno pasa. Tur dia tin algo, mi no sa ta kiko. Ami ke bai den politik. Pero tin biaha ta bira fastioso si pasobra e ta mustra tin algo. Nan no ke duna e veld na Dakota y bisindario. Right Speed? Pa nos tin beisbol wanta den nos bario nos tin ku train riba otro veld. Tur nos muchanan ta desparesé for e bario, pakiko? Pasobra na un tempu nos mester a train te na vèlt di Poli, Poli defunto de Polo Cruz, nos mester a train te na Wara Wara i nos ta eigenlijk nos kern ta Dakota. Awor aki nos ta ripará manera bo a bisa, pènshinan bo ta riba e vèlt, Bayendo te banda di nos container y a bandanan, saliendo fe di dilanti Marlboro Ballpark bin ariba, pasa kinan door, anto dilanti di Wit Gele Kruis, Rode Kruis tabata tin penchi tambe, dus nos no sa kiko e plan ta. Prome ku mi kimen tin algo mi ta kere lo ta na dep nan sa precies precies ken kai ta pasobra mi a bai ku tur mi A la style di defunto Benny Nisbet aki, ku tur mi dokumentonan for e aña 81 te awe, ku plannan, plattegrond, tur kos kon nos ke hasi, kiko nos ke hasi ku e vèlt aki. Anto awor aki ku nos nos plan tabata ta ku bo mes sa ku rato rato Aruba Doet ta yuda bo, nos kier a hasi lugar aki limpio atrobe, pasobra nos tin hopi mucha Tur ta hepak den Marlboro Ballpark, tur ta riba otro, coachnan no por concentra bon pasobra muchanan ta core den otro, dus si nos tin e veld aki nos por nos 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 por spreid nos muchanan, e ta un desaroyo pa nos muchanan. Dus Speed mi ta contento cu bo ta aki, pasobra abo tabata aki nan basta tempo caba, mi ta kere ya ta di tres o ta di cuatro biaha bo cu bo ta entrevista mi. Esun cu tabata entrevista mi un tempo tambe ta Cadochi Kok. Dus ta fei tempo ATV nos ta tras dje koki. E kos ta ku hopi primintí, right? Si bo si nos por bai na Minister Dangui, bèrdat el a papia di ballpark aki, bèrdat el a pone un banner, el a pone un banner na kai su su defuntu welo. E tin un attachment akinan pasobra su defuntu welo ta un di nos un di nos dirigentenan, baluartenan di Little League ku nos tin ku kord'é i rekord'é. Pasei un tempu mi a bisa nan, nos ta asta welen di buska fondo pa nos a kumpra e lugá di sak ei, anto trahe un museum di Little League, anto nombr'é na nòmber di Milo Cruz. Pasobra asina nos ta kòrda nos hendenan. Little League mester haña su espasio i su su nòmber ku el a hasi den komunidat aki. Abo un Little League, Smith? Tur hende ku bo mustra ku a un Little League. Bo ta comprende? Bien gai grandi, abogado, hues, polis, tur cos. Bo no ta beisbolista so bo ta saca, bo a saca hende drechi fe di Little League, right? Hendenan cu Chupen Chirino, Braulio Wester, Rufus Arandel na San Nicolas, Chibi Willems, numa rop, mi por sigui numa yen nomber. Hendenan mester haña, nos mester tin algo pa pa mustra despues di tempo cu ami no ta bay tey mas cu Little League tawata ta e entidad cu a haci hopi hopi mi ta kere hasta mas cu futbol pasobra Little League tawata e liga chikitonan aki prome cu futbol tawata su liganan dus mi ta kere cu si e plan ta pa haci algo aki den. Please check e over e gobierno cu ta bin sinta wak e par'e un rato par'e un rato y wak pakico y dicon y corda cu e bida social tambe ta un parti di nos comunidad y nos mester di esey si nos ta papia cu huventud sa cu huventud sey nos tin casi shen y pico mucha ta traina riba nan ki banda otro banda tambe tin casi shen y pico mucha ta traina riba nan ki banda nan a bisa mi semper ta area sportterreinen. Pasei tin e tennisbaan ku tambe ta pèrdí nan. Esaki nos tabata tin Marlboro, right, e sportterreinennan. Right, anto e skolnan tabata usa e lugá aki. Anto esei tabata e plan di e ballpark aki. E plan, pasobra den dia muchanan ta na skol, pero e skolnan tin gimnastiek. Dus nan tabata usa e vèlt aki. Nan tabata usa Marlboro ballpark. Nan no tin, right, pasei nan tin ku bai tur otro kaminda. Awor aki tin un tendensia di tur fasilidatnan ta bira privá. Facilidad di gobierno ta un otro cos cu boso tin cu bay onderzoek tambe. Right? Dicon? Den pito aki, den pito, den bocht aki tur cos ta cuminsa pasa. Mi ta kere nan ka tranca cop e minister di deporte cu ta binki cu en por traha e ora ey pasobra tur cos a bira of priva of di otro hende of co ta lantamento di caso ke con y prome cu bo traha bo ta den yen problema. Dus mi ta kere cu si tin plan ke ballpark aki E úniko plan ku mi ta kere ku mag tin keriba nan, ku muchanan ta hunga beisbòl bèk keriba nan. Esei ta e úniko plan ku mag tin. Mi ta kere otro plannan par'é un ratu. Par'é un ratu evaluá kiko ta kiko. Si esaki ta spòrtterreinen, ten'é na ten'é na spòrtterreinen. No no hopi kos nan plania keriba nan. Nan kere traha depósito, nan kere traha kiko. Nos a vosiferá, nos a grita un tiki, nan a par'é. Awor aki nos ta bini haña staka aki riba nan. Di ke vèld dan? E vèld aki tabata di Little League Ballparken, ku mi tambe ta un di e miembronan. Úniko miembro mi ta kere ku ta na bida ainda. Tin Fenchi Rincones tambe, pero despues el a sali, pero ami ta úniko ku ta na bida. Aktivo. Anto despues gobièrnu a tuma e vèld over. Gobièrnu a kit'é pasobra ta èrfpa, gobièrnu a kit'é. E vèld aki tabata di E ta e tabata djakinan te unda e e vèlt di Stars ta ei, ful einan tabata e tabata un rato, e vèlt di Stars tabata un rato di Lifida, nan a duna Buchi Panama, defunto Buchi Panama ei, e no a us'é, despues nan keda traha un futbolschool ei tras, e no a bai dor tampoko, e tabata promé den un blòk, un padvinderij, pasobra einan tin un un uno, anto einan tambe lo mester tabatin un, e no a bai dor, anto tur e dia ei nos ta warda, tur e tempo nei nos ta warda. Yei kos nobo ta bin rònt I bosnan wantá ku Little League. Ba bai dep, ba papia ku nan, ba ki ba mustra nan? Tende ke m'a mustra nan tur kos, Piet. Si m'a lubidá di bin ku nan pa mi mustra bo nan. Tur kos, tur plan, tur idea, tur kompleto. Laga mi bisa bo bèrdat. Señor Ruben Manzoor a yegi paga, paga ful un bestek pa mi. Ful un bestek pa mi. E temponan ya, ballpark aki, Philip Morris kera dreché pa mi, right? Pero dado momento Philip Morris di no, e veld no por ta riba A, anto nos ta dreché pa B. E úniko kos ta ta warda pa pasa e veld over pa nos, pa sei ma traha un fundashon ofisial Pa nos por a haña e veld over, pa nos por a hañ'é. Esei no pasa nunka. No pasa nunka, pasobra despues a bin kos, e kos, kos, el a el a muri, pasobra el a tarda muchu. Right? Despues nos a haña un otro komersiante ku kier a drecha e veld aki, huntu ku Kiwanis, nos kier a drecha e veld aki. Mi tin potrèt di dje. E un tardamentu pa haña e veld. Right? Dus loke mi ta bisa bo aki, ta bay tijd kasi binti aña pasá. Enton un ta wor aki ta papia di veld aki. Hende ta bisa kai kai ta zeur atrobe riba e ballpark. Pero e ballpark aki tin dos kos. E tin un sentimento di di bo ta sinti ku temponan aki hopi mucha a sali hende drechi aki nan. E prome big leaguer ku nos tin Jen Kingsale djaki riba el a sali aki. Prome big leaguer di Aruba aki el a sali. Aki riba nos a train. Right? Anto, pakiko nos no por haña tereno? Sei mi ke sa. Den besindario aki nos tin niun veld di beisbòl. Stadion, Guillermo Trinidad, futbòl. Sentro di bario Dakota, mi bario, futbòl. Bo nan ta bai haña yerba, pero nan ta bai traha veld di futbòl. E ta bira un veld multifunshoneel. Ami semper ta kere den e sistema moderno, awor aki, No traha one dimensional field, no traha un veld pa un deporte so. Traha veld ku e ta e ta e ta multifunshoneel. Dus ora bo por bo por set e op pa hunga futbòl, bo por set e op pa hunga zal, bo por set e op pa hunga beisbòl, bo por set e op pa hunga sòftbòl. E ta mucho funshoneel. Pakiko? Pasobra ora e no ta bira un ruina fásil. Pasobra ora bo tin bezetting. Dus beisbòl so no por hunga 12 luna pa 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 dos luna pa aña. Bo komprendé? Pero bo por tene ora beisbòl tin su fakansi, ora beisbòl no ta hunga, bo tene pa futbòl. Ora futbòl no ta hunga, bo tene pa sòftbòl. Multifunshoneel. Pasei ora nan traha e vèldenan ki Pa futbol so of pa kiko, ami semper lo ta kontra. Semper. Mira, kinan tin espasio pa esei? Kon por laga, kon por laga. E bezetting ku nos ta hasi, ta esei nos ta hasi. Bo comprende? Dus, e, kiko ta pasa tambe hopi biaha, Smith? Si mi mag di bisa e koki, bai na e hendenan ku sa ora bo hasi e sorti kosnan aki, hermano. No bai na esunnan ku bo ta kere tin sèn of bo ke hasi kos. Bai na e hendenan ku sa Pa bisa bo kiko bo tin ku hasi ora bo zet uit un fasiliteit. Bo ta comprende ke mi ke men? Ante ora bo no tin problema. Bo comprende? Ke men wou ke ta wardando wak kiko di pasa ku kopa. So ki dia nan pone penchinan? E penchinan ki tin kasi un siman ki nan kaba. Kasi un siman ki nan. Boso buska Pero DOA pa sa? nos ama check ku DOA na ku te awor nan bisa mi no no sa kiko ta pasando. Nos mi tin ku bai check ku dip. Right? A mira e penchi eyanan, a kere ta un Mi a mira e penchi basta dia na porta di na porta di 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 Rode Kruis ei, mi di hey, pero ora mi bai Marlboro, mi a mira dos penchi, unda hendenan ta para auto ruman, peligroso, e gai e gai a ranke gai a sali for su auto i el a ranke pasobra el a ranka tur bou di su auto. Bo ta pone un penchi asina ki pone sikiera un boter of algo riba dje di plastic ku hende ta mira hey. Tin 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 un kos einan, bo ta komprendé? E e lugánan ki ta wòrdu usá, ban di nos batting cage ei, ata pènchi klabá einan. Bo ta komprendé? Dus, pasei mi di, nos tin ku wak ki ta pasando aki, no. Bo ta komprendé? Ke men, pa bo komprendé ku wor aki, Dangui, abo mes ta para einan, ke men, Mi mes a bai entrevista bo einanan na na e lugar bo ta bibi ta dreche ke kon e tempo abo ta minister di deporte despues tres aña y mei bosnan a bai bo a sigui trobe pero no como minister di deporte. Bo a lubida bo welo. Bo a lubida bo welo bo welo a muri bo a lubid'é imagina bo anto e ora bo ta kere ku avp lo bai Recorda bo welo bao. No, bo sa faya no ruman. Bo sa cuminsa cu yen smak. Laga tu cona banana poni. Awor ki nan ta cuminsa pasa camin di nan. Ay no, men ban bira serio. Yo sa cu nan bende tereno. Pasobra si yo sa ta ken ta pone pench. Pasobra nan di cu mi cu ta cadasta pone. Cadastro no ta pone e come e lento oraño na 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 e koe. Well, mi sa ta ken e ora. Pero nan a bin midi esi. Nan a pone penchi diferente caminda te cu tin hende cu a pasa cu auto, huña nan auto, nan a baha rabia ranca. Ranca e penchi bai. Ranca penchi. Ke men e penchi a pencha nan auto y nan a baha ranca e penchi, pa bo sa. Shonan, em, laat mi wak aki pasobra Quota Club Kier a bisa bo ku ambiente di karnaval ta bon. Pero, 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 mi kier a bisa bo ku, mi kier a bisa bo ku e oido tambe bo tin ku kuid'é. Na berdad, pasobra ya bo tin ku kuida bo oido, pasobra mi tin mi wowo ta manera bo mesa. E fecha ei no ta bon. No, awor no, no. E weekend aki esta djasabra, diesinku di febrüari i djadumingo, dieseis di febrüari, e miembronan di Kouta lo ta bendiendo earplugs durante parada di mucha na Noord i Playa. Earplugs di mucha ta kosta un florin i pa adulto dos florin. Si bo ta deseá di bai parada ku bo earplug, please contact un di e miembronan of Kouta su WhatsApp na 563 3802. 563 3802 WhatsApp nan. Esaki ta e, e WhatsApp di Kouta. Anto asina bo tambe por disfruta di Aruba su carnaval mas sigur. Proteha bo oido y sinti e ritmo. Cumpra bo earplug prome cu parada 563 3802. Masha danki di parti Kouta. Abo busca bo earplug tin pa mucha y tin pa adulto. No lubida. Pero papiando di muziek, papiando di musica, mi tin hunto cu nos akinan Jean Kemp, di Youth Extreme, cu bo mes sa, el a prepara un cancion, segun mi no participa cune, pero en ke el a bay sin mas, bo comprende? Anto e ta aki awe pa pa bo sinti e vibe di e kantika i pa e splika un tiki kiko e kantika ta. Youth Extreme, rock and roll. Papia ku nos ruman. Bon tardi, bon tardi Patrick, bon tardi Speed, bon tardi tur hende ku ta mirando e programa di Enfoke. Un felis fin di siman na un i tur. Happy Valentine's Day tambe pa un i tur. I ya, e kansion aki ta un kansion ku mi mester a partisipá kuné pa loke ta trata e. Soca Finals, Soca pre-final tambe, pero mi no a logra keda kla ku e kantika, pero tòg a disidí pa grab'el i pone un video ku lyrics tambe riba YouTube pa asina promové e kantika aki pa loke ta trata Karnaval 71, ya ku ta dos parada so a tuma lugá te ainda ku ta e Fakelatocht i i i Parada di Fantasia. Dus djadumingu awor nos a subi kai ku e kansion aki huntu ku Don Flip Kids pa Rock and Roll riba kaminda. Youth Extreme ta ku e Don Flip e muchanan pa djadumingu awo. Korekto, korekto, E tin un, korekto. e tin un, e tin un, e tin un bailá kuné òf kon e koita? Sí, sí, sí. Den Kada e bia bo sa bin un style. Korekto. Riba e video um, visualizer aki bo ta wak e, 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 e bailenan di e kansion. Esei ta e idea di Harvey Tulsa Kumbero tambe pa no gewoon disponé un portret anto pone e letranan keda kore riba e, e, e video, pero pa hasi ègt un grabashon di ami mes ku ami ta baila hasi koreografia di e kansion i tambe Pa hendenan por wak mas o menos kon e bailá di e kantika aki ta. Whip wap yama? Kon e? Whip wap! No, tin un pidi mi ta bisa whip wap. Whip pe wapa. Rock and roll. Ken a komponé e kanshon ki bo mes? E kanshon ki mi mes a komponé. E areglo ta den Harvey Tulsa Kumbero su man. E ta esun ku a aregl'é. Hopi nice, hopi nice. Esaki ta rock and roll di Youth Extreme. Eugène Kemp ta interpreté i e ta kla pa karnaval aki. Kla pa karnaval. Sí, sí, Hermano, e ora ei bosnan ta bai ta den e djadumingo awo i ta bai tin mas parada ku nos ta mira Sí, bosnan? sí, sí. Nos ta, Youth Extreme ta fully booked pa loke ta trata Karnaval 71. Den parada di mucha ku ta keda, ku ta parada di mucha San Nicolas i Playa, nos lo ta ku Don Flip Kids i e resto di parada grandinan nos lo ta ku Aruba Tourism Carnival Group. Dus nos ta den tur parada ku ta biniendo awor aki den Karnaval 71. Hopi bon, hopi bon. Awel ruman, eh, nos desea boso tur clase éxito, hopi pasenshi y sigui produci boso cancionnan, brother, pasobra bosnan tin talento, no ta djawe tampoco, basta tempo caba bosnan ta bezig y semper y cuando treciendo e muziek cu ta pone e muchanan move y bos tin un un trayecto largo cu musicanan cu no ta muri den carnaval. Sí, sí, sí. Mi ta kere loke ta importante den banda aki ta cu nos a keda cu e kern. Tur bandanan cu tin nan mesun estilo ta importante pa bo keda cu bo mesun estilo, manera bo tin un Ore cu su mesun estilo, un MBO cu su mesun estilo, dus mi ta kere Youth Extreme tambe a zorg pa keda cu su mesun estilo, cu su mesun identidad, mesun estilo di ritmo, coreografia y manera di entertain e e cancion y semper corda riba e e participantenan cu ta patras di bo trailer y no solamente participantenan pero tambe e mironesnan cu ta patras di barricada ta ta wak e paradanan di carnaval. Awo Jean, e cuanto integrante di hopi aña tin ainda ei den? Agumbero ta un di nan. Sí, bo tin Carmichael Richardson y bo tin um, Arnaldo Maduro. Okay. Bo tin Arnold Malmberg tambe, cu ta un di e, y a mi persona tambe, Eugene Kemp tambe. Dus uh, seis, siete nee, cu ta di from day one. From day one. Mi ruman homber tambe ta guest star cu e banda ainda, tambe ta ahí desde comienzo. So e banda ki a wordo lanta na Hulanda 2003 ni, ora cu nan tur ta ta residencia na Hulanda, ta studia, traha, biba ayabou nan y poco poco segun nan ta ta caba nan school y ki a dicidi pa cambia bin biba bek na Aruba, e banda cuminsa stabilisa aki na Aruba y nos a cuminsa perform henter aña y no djis carnaval so, manera cu e banda a cuminsa na na comienzo. Ta ta djis toca carnaval, carnaval ta caba, Tur hende ta subi avion bai Hulanda bek anto ta bin fin di aña un par perform carnaval atrobe subi avion bai Hulanda bek y poco poco tur a cuminsa bin Aruba y te cu awoki tur ta na Aruba bek. Tur ta na Aruba bek. Si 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 si. Awel hermano exito pa cu e temporada di carnaval mane bo sa full di booknan aki. Mi ta desea boso clase exito, hoy pasenshi y semper y cuando corda manda mensahe positivo pa e hobennan, pasobra bos tan tin un masa di hoben boso tras. Sí, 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 esey ta sigur. Vooral e temporada aki cu a bira un temporada un poco hot, net e temporada di carnaval, mi ta kere bos tan tambe mester forma parti pa manda mensahe positivo pa tur hende for. Sí, esey ta un bon punto cu bo a trece padilanti, dus nos falta hopi pa bay ainda, ta dos siman y mei mas o menos, pero Faltando casi tur cos di carnaval pa pa bay ainda, paradanan, eventonan, fiestanan, dus di akinan mi kier a pasa un palabra tambe pa nos take it easy Aruba, si bo ta drive don't drink, si bo ta drink don't drive, y tambe. Awe ta Valentine's Day, pero esei no ke men ku nos no por duna otro amor i pas pa e resto di temporada di Carnaval i e resto di aña 2025. Dus Aruba, di aki mi kara bisa boso pa take it easy, ban poko poko, ban ku pas, ban ku union i ban gosa e Carnaval 71 aki sin ningun problema, sin ningun violencia. Asina mes, sin ningun problema, sin ningun violencia. Asina mes mester ta, esei ta e lema. Hermano, éxito, brother. Danki, danki pa e espacio den boso programa. Danki, anytime bo ta welcome. Esei ta Eugene Kemp papiando cu nos ariba su cancion Rock and Roll cu lo tin su estilo di baila y bo ta bay haye ariba e ruta di carnaval hunto cu Youth Extreme na momento cu nan pasa bo dilanti y tur e exitonan di Youth Extreme cu ta hopi lo worde poni tambe ariba caminda durante e actividadnan di carnaval. Nos ta bai sigui pasobra shownan awe. Ey, like and share, bai si no bo ta na tempo. Like and share Facebook page di 24 ora ku ta on awor aki ku enfoke. Pasobra tin hopi premio, ah. Em, bo tin eh, loke ta e partisipashon di e evento di ka, kaminata, korementu di eh, Ketnis 297. Bo tin tasnan, e cool bagnan di Seitar. Bo tin e serbes balashi tapa kora bo bo pone den Pa bo pone den e ko den den e cool bag di Seitar bo tin tambe Lotto 5 pa mañan y tambe Mini Mega Plus pa awe pa bo gana premio. Asina ta no lubida wak bo bo busca y cup si trempan cu 24 ora. Like and share paso den e proximo minuutnan nos lo saca e ganadonan. Dos ganador ta bay tin. Aruba, em. Awe ta dia. Awe ta dia, awe ta dia, awe ta Valentine's Day, nada mas dushi ku gana e premio di 2.4 miyon. I awe Leo no tei, ke men e kaminda tabata habrí pa ala bisti ta shirt kòrá, pa bai hiba un flor kòrá pa Amanda awe ku a bis'é ku nan kier Paga awe 2.5 miyon florin. Ah, Pascal? Ronald van der Berg ke pending man. Ta warda e nomber p'e firma. E suma. Pa e por los e transfer aki riba bo cuenta di banco. 2.5, 2.5 awe nochi ta e premio di Mini Mega Plus di Lotto pa Deporte. Usuario di binticuatro ora dot com nos ta na e lugar precies pasobra aki mi tin chens di bira e miyonario nobo mesco cubo y sigur sigur akinan nos ta hayando rosa exclusivamente akinan corecto? Si, asina mes awe nochi nos tin e jackpot di un punto seis miyon di Mini Mega cu Mega Plus y cu solamente dos florin mas bo por gana nuebe shen mil florin extra cu ta bira e ora un total di dos punto sinku miyon awe nochi pa Valentine's Day. Y pa celebra esey awe na oficina di principal di Lotto na Oranjestad y San Nicolas bo por haya un rosa cu cada compra di dos ticket di Mini Mega of Mega Plus of mas y asina bo ta haya bo rosa awe. Asina aki mi ta bay busca mi suerte. Pa mi tambe ta e futuro ganador pasobra mi no kier peluche, mi no kier rosa, mi no kier dinner, mi kier e Lotto pa mi bira e miyonario nobo mesco cu bo. Bisa nan bo no kier nada mas, Lotto, pa bo bira e miyonario nobo. Lotto, cambiando bida. Bon ke dene pasobra bo ta bashí, bon por treat niun hende. Ante ora ei, Amanda lo tin ku treat bo. Tu mensahe ta manda, no? E mensahe ta manda. Ma, mensahe ta manda kas ku awenochi no spera dinner. No spera dinner. Meta kon pichiri bo por ta. Pichiri, sa. Lagenek. Pero esei te, rumannan, asina kos ta bai. Kiko mas nos tin, Pascal? No, nos sigue na final awe. E ganadornan, ruman? E ganadornan pendiente, pa asina nos por anuncia bo ken ta e ganadornan di. Nos ta wak un señal di di San Nicolas. Nos ta wardando, nos ta pendiente un rato tambe, wak si por señal di loke ta e e e despedida di Aiden Lanoy. Segun mi nos coleganan ta na San Nicolas pa e e loke ta e despedida. Nos ta pendiente si nos e señal no ta drenta, señal ta malo pariba ya. Mi no sa unda nan ta e señal ta cay pariba ya, mi nos ta pendiente. Pero e ganador nos tin djis aki rato, nos ta wardando pa nan saca e dos ganadornan di like and share cu ta e premionan cu nos tin pa e comunidad di Aruba awe. Dos cool bag, dos caha di balashi tapa cora. Cup si trempan cu 24 ora, Ketis 297 su. Su bet di tambe pa bo partisipá den e kaminata òf korementu ku nan ta bai tin dia ocho di mart. Bo ta haya, bo ta partisipá gratis. Nos tin dos ko pa bo partisipá. Bo tin bo number kaba einan, ok. I tambe teken di loto mini mega plus pa awe ku 2.5 miyon i mini i loto 5 pa mañan tambe. Pero tur esei den e loke ta premio di Enfoke awe. Nos ta wardando e nos kolega saka e ganadónan pa asina nos pa nos por e kon ta bisa e pone i bisa bo ken a gana. Esei ta djis aki rato. Tin hopi informashon mas, nos ta bai wak kon ta bai Den e weekend aki kon tur kos ta bai kana. Awe ta un dia pa nos bai trankil. Juve tambe mi ta spera ke bai trankil. Hobennan por fabor. Mi sa ku awoki enfoke ta wòrdu sigui tambe pa hopi hoben. Nos ta manda un mensahe pa bosnan, ban rustig, bai suave ke bebementu, suave ke bringamentu. Pasobra si tin bringamentu, ora polis aktua no kumsa bisa ku ta abuso etsetera. Ok, laga nos Separá dos kos for di otro, di un kaso lamentabel ku sosodé, pero polis a tin ku aktua na momento ku tin hendenan ta mal komportá nan mes. Pues pa bo sa. Paskel ta bai anunsiá, Patrick Paskel ta bai anunsiá e ganadónan pa awe. E ganadornan pa awe ta Claudia Cardona, Claudia Cardona y Jose Kok. Si bo conoce nan, bisa nan Claudia Cardona y Jose Kok awe ta dos feliz ganadornan di e premionan cu Enfoke ta regala bo awe djabierna diescuater di februari riba e dia di amor y amistad. Awe ta dia di San Valentin y nos a pone diferente premio disponibel pa asina nos regala Nos usuarionan, nos siguidornan, nos oyentenan, televidentenan, tur esun ku ta pendiente di nos tur mèrdia. Mientras tanto, bisa nan ku ta na Laex Building den Wilhelminastraat. Poko pariba di ke pasa, otro banda di kaminda, bo ta subi trapi bin ariba, nos koleganan tei. Mientras tanto, shownan, nos kolega Marco Espinosa di Cangaguara ta for di Ad Patres, unda ku na e momentonan aki tin filanan largo pa kondoler Famianan di Aiden Lanoy pa su ultimo lugar di sosiego. Ke men nan ta bai kondoler i despues nan lo sali kuné pa su ultimo lugar di sosiego. Filanan hopi hopi largo, diferente hende ku tei pa deseá forsa na e famianan ku e pèrdida di nan yu. Laga nos skucha esaki ta imágennan pa bo mira e fila kon largo e fila ta tur den Segun mi Bernastraat ta taf e kayanan e banda. Esaki ta kayanan ku ta kai fe banda di Banda di Warda Polis. Grensweg e bandanan kaba. Fe banda di Kura di Lago, Kura di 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 refineria bin direkshon Warda di Polis i einan bo ta mira hopi hende Patrick para den solo pa asina manda palabranan di forsa na e famianan di Aiden Lanoy ku awe ta wòrdu hibá pa su último lugá di sosiego. Mi no sa si Marco mes ta bai trese algun informashon di loke ta e situashon na e sitio. Nos ta wardando Marco, wak si Marco mes ta bai bisa algu. Marco, konta nos kon ta e banda. Mi ta mira ku ta hopi drùk, Marco. Basta hende einanan pa bisa ayo na un hóben Aiden Lanoy. Mi no sa si bo ta skucha mi, laga mi sa, pasobra awe ta tin un kantidat Sí, di sí. retonan tékniko. Sí, bo ta skucha mi? Alright. Sí, nos ta aki for di Ad Vatters, manera bo a menshoná i manera bo kai mira un rei basta grandi di hende. Mi un rato pasá e por a mira tambe lokual ta e ploeg di formashon sosial, SVT, ku tambe a a yega serka aki e reuní Banda di e kura di e warda di polis, aktualmente tambe patruya ta bezig ta vigilando e área aki pa sigurá ku tur kos kana nètjes aki na Ad Patres. Te kon leu tur kos ta mustra basta kalmo aki dilanti Ad Patres, tur hende ta komportando nan mes. Mi ta mirando lòs di e rei ku por ta mira mi tras, mi no ta mirando ku tin kualkier Indikashon di un algun disturbio iminente manera kisas hustisia tabata teme ku lo tuma lugar den e siguiente oranan, aunke ainda ta trempan e oportunidat pa yega kondoler tei ainda den kare di kuator ta spera ku lo sali ku e kurpa pa Santana di Sabana Basora. Esaki ta e hobennan di formashon sosial aki tambe ku a bin pa asina aki kondolensia di Edwin Lanoy, manera nos ta kòrda. Edwin Lanoy tambe tabata forma parti di locual ta formacion social. Ta señora Ras, señora Ras con ta bay? Sigur un dia hopi tristo pa bo. Kico bo por conta di locual ta con bo ta corda Edwin Lanoy? Nos ta pendiente pa Marco, Marco nos tin poco reto cu bo señal Marco. Esaki cu bo bay purba we Marco, pero bo señal ta hopi hopi malo. Bay dal un canal Bay dal un canal leu. Den tiki data cu bo tin. Bay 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 cune. Nos ta pendiente. Marco bo ta ey adelante. Sea, nos coleganan na oficina no a up Sí, nos coleganan na oficina no a update e live view, dus e ora ey e live view mester a no sa ki pa haci. Dus nos tin cu yama otra vez e tecniconan di Elmar cu web pa yuda nos aya na oficina. Mi ta bezig cu mi telefon vMix Bulk, manera nos ta haci ora cu tin retonan tecnico grandi. Segun mi bo no scucha mucho di señora Jessica Ras, pero en todo caso ta sigui cana akinan pasobra honestamente nos no por haci mucho te cu ora cu nos logra surpasá e retonan tékniko aya ku pa lokual ta nos transmishon. Pero nos ta bai ta aki pendiente Speed Patrick den siguiente oranan pa nos hasi nos transmishonnan aki i mira si tin algun insidente. Manera mi a splika ora ta pasá tur kos ta mustra tòg ku el basta rustig aki. Señor Eman a menshoná ku e lo ta presente tambe aki rato. Dus nos ta bai ta pendiente pa mira tambe aki kon e situashon lo desaroyá. Tur kos ta kalmo. Segun mi rato pasá por a mira polis Pegando cerca aki tambe pa djis vigila y wak tur cos cana nechos, ma mira na banda di guardia di polis nan a pone baricada tambe, dus mi ta asumi cu polis ta riba un estado di alerta sigurando pues cu tur cos bay bon y cu nan no mester activa riba caya si tin cualkier acontecimiento aki of kisas mas lat na Sabana Basora. Danki Marco, nos a keda pendiente pa bo mas laat um, for di Ed Patres Funeral Home einan na Sa Nicolas. Nos desea eh, palabranan expresa un bes mas palabranan di hopi forsa na famia Lanoy, famia di Aiden Lanoy, su amigonan, su conocinan, tur esnan cu a a stim'é hopi durante ke tabata na bida. Um, desea boso hopi forsa den e momentonan um, difícil aki, na mes momento un mensahe pa nos bai ku tur trankilidat awe. Mas hende bai, mas e sosten di famia, mas nos di aliviá nan di e dolor ku ya kaba e famia ta bibando kuné. Pero no laga nos ban hasi uso di e oportunidat aki pa bin den un tipo di konfrontashon ni problema. Nos no ke hasi ei, en ta bon pa e famia, e ultimo rekuerdo ku nan ke tampoko. Korekto, e famia mes un famia hopi hopi trankil. Nan ta hendenan trankil, hendenan trahadó trankil, bo bo ta tene mes di nan den problema i mi no ta spera ku otro gruponan ku no ta bin daña nòmber di e famia pa motibu di mal komportashon. Tin kosnan ku a pasa, nos tur ta di akuerdo ku loke a pasa no ta bon i nos sa ku tin un investigashon ta andando. Pasenshi, mi ta kere siman ku ta bin ki nos haya hopi klaridat riba e kaso. I nos tin temporada di karnaval, ban respetá otro, ban respetá outoridat, etsetera. Esnan ku a kometé eror tin ku paga pa nan eror. I ora bo no por generalisá otronan ku ta hasiendo nan trabou manera mester ta. Ke men, esei ta e petishon ku nos ta hasi pa henter e komunidat di Aruba. Nos a keda na final di otro notisiero, awe ta djabièrnè. Un sunchi dushi de suse esaki ta di Valentine's Day awe ora ta asina ta klink den bo orea ora mi mand'é pa bo. Bai poko poko y nos a topa djaluna ku Dios su poder. Pascal? Te djaluna si Dios ke. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi.